Arwah Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh. Nyoe ka sering lôn peugah-peugah lam pidato lôn. Karena kenapa? Kon ata gob cerita, ata lôn teumé keudroe. Abu mandum taturi tanyoe, ya, luasan kubur droeneuh, Abu geutanyoe di Blang Bladeh, ya. Pakai kacamata. Abu memang pakai kacamata. Tapi kacamata nyan teungku kon sabe-sabe lagèe geutanyoe. Beungoh, beungoh nyan trok lôn teungoh lôn sarapan pagi, ya. Lôn kalon meuah. Boh drien teungku. Boh drien. Keunan plastik saka 5 kilo. Aneuk tok, aneuk drien nyan, aneuk. Hana kon boh drien. Aneuk jih ka lheueh mupluek kan. Kira-kira meunyoe hana salah pandangan mata lôn, meunyoe plastik 5 kilo nyan siteungoh teungku. Siteungoh. Abu deungon lôn pajoh nyan teungku. Trok lôn. Abu nyan peue Abu sarapan beungoh? Nyoe neupeugah lé Abu. Laén-laén Abu? Hana. Berarti lheueh salat suboh, wirid, habéh ngon wirid poh 7 atau poh 7.15, sarapan beungoh nyang keu boh drien nyan laju teungku. Lagèe neupajoh ruti Unibis. Neukheun lé Abu peue, neupajoh teungku putéh sineuk. Hana peue Abu. Pakon? Ilôn sineuk keunoe reuneng lôn ajoe Abu. Padum umu lôn, padum umu Abu. Nyan watèe nyan bèk salah lôn, Abu di usia 93 tahun, Abu. 93 thôn. Karena Abu neuwoe bak Allah leubeh kureueng 95. Ya, 92 atau 93 thôn. Nyan bak beungoh. Hinan sadar lôn. Ya Allah. Dit noe umu lôn hanjeuet keunong boh drien beungoh. Abu 93 bu beungoh ngon boh drien nyan teungku. Nyan itu yang pertama. Lheueh sarapan nyan, tiba-tiba trok gurèe dari dayah Blang Bladeh, neumè kitab Mahalli teungku. Ha? Neutanyong lé Abu. Nyan peue nyan? Meunoe berarti nyoe na meutheun surah bacut. Teuntang toh, taci baca sigoe. Neujok kitab bak Abu teungku. Nyan ikeue lôn keujadian. Watèe neucok kitab, Abu neuplôh kacamata teungku. Neuplôh kacamata. Kitab Mahalli ôt na teungku rayeuk that tulisan nyan. Meunyoe ôt tanyoe nyoe meuteukah hana jeulaih lé pih tulisan. Ya, reutak geutanyoe nyoe. Man 93 umu Abu. Neucok kitab teungku, neubuka kacamata. Neucok kitab, ék noe neupeuduek. Lôn tanyong ilôn, "Abu, ôt nan deuh, Abu?" "Alhamdulillah, Teungku Putéh, meunyoe ôt noe nyoe mantong peungeuh." Subhanallah. Nyan peulajaran teungku. 93, kitab Mahalli ôt noe mantong peungeuh. Tanyoe uroe nyoe bèk Mahalli teungku. Kitab nyoe mantong Hidayatus Salikin nyang keu ubé-bé raya teungku, ijeuet peuduek inoe teungku. Meunyoe nyan lé tapeuduek hana teupeue nyoe. Artinya apa? Meurumpok hikmah dalam kalam-kalam Imam Ghazali teungku. Apabila nikmat Allah göt tajaga watèe mantong muda, watèe tuha giliran Allah nyang menjaga teungku. Ikut. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fin nabiyyin. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundhirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin sidang pengunjung dakwah kaum muslimin mi dan ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah sejenak saban sari sabe-sabe geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe yang tak terhingga. Geutanyoe persembahkan semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dapat geutanyoe rasakan ateueh nikmat yang telah Allah berikan. Dari awal penciptaan manusia, artinya geutanyoe-geutanyoe yang dijuluki sebagai manusia ciptaan Allah. Dari dasarnya geutanyoe dari hana Allah peuna. Dari hana neupeuna lé Allah. Berikut Allah cukupkan berbagai macam bentuk fasilitas yang mendukung kehidupan tersebut, semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang menciptakan geutanyoe dan Allah pula yang menjadikan perbuatan-perbuatan geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, dalam pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe, sedikit marilah sama-sama kita merenung dari mana asal kita, ke mana tujuan kita. Lalu sekarang apa yang menjadi tugas utama dalam kehidupan kita? Apabila tatem renungkan perkara nyoe, sungguh hana manusia yang akan mendapati jalan kesesatan dunia menuju akhirat. Sungguh. Karena ketika geutanyoe resapi makna daripada kehidupan, kehidupan ini bukanlah untuk mengejar popularitas, juga bukan untuk berlomba-lomba memperkaya diri lewat mencari akan rizki, juga bukan pula untuk memperbanyak keturunan lewat tali perkawinan. Akan tetapi, konsep daripada kehidupan sebagaimana Allah jelaskan dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Kami ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali nantinya kita dapat mengenal siapa yang menciptakan kita. Artinya, tugas utama manusia diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dapat mengenal Sang Pencipta. Itu langkah utama. Lalu yang kedua, ketika kita sudah mengenal siapa yang menciptakan kita, artinya dapatlah kita buat perbedaan, perbandingan siapa kita dan siapa pencipta. Tugas kedua, mengerjakan segala perintah yang perintah tersebut datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru kita lengkapi dengan unsur yang ketiga, bahwa semata-mata Allah menciptakan geutanyoe untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengenal, menjalankan perintah, dan beribadah senantiasa manusia selalu berada dalam ketaatan dan jalan keselamatan dunia menuju negeri akhirat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, berapa banyak Allah berikan nikmat, rahmat dari pertama kita diciptakan sampai bak malam nyoe. Di antara geutanyoe na nyang umu 30, baik itu ke bawah atau ke atas. Coba kita bayangkan malam nyoe na saudara geutanyoe nyang ka berumur 70. Yang perlu kita ingat, Dubnoe ka umu dan kesempatan yang Allah berikan. Coba kita buat kalkulasi. Makanya ada satu kalimat yang jangan pernah kita lupakan. Itu kalimat cukup sakral, ya, penting diingat dalam kehidupan. Hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu, geuyue hitong keudroe sebelum geutanyoe menghadapi hari perhitungan, di mana hari perhitungan nantinya kita akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Padum umu yang Allah berikan, berapa yang ada manfaat dari sekian banyak umur yang geutanyoe manfaatkan di dunia ini. Karena nantinya kita semua akan timbul, tumbuh rasa penyesalan. Pasti. Banyak riwayat yang mengisahkan tentang para alim ulama, bahkan sahabat daripada Nabi kita yang mulia. Ada yang menyesal, dubnan ka teungku geuibadat, watée trok watée neuwoe bak Allah, nyan bak watée nyan timbul penyesalan. Seolah-olah apa yang telah beliau kerjakan kok masih kurang. Makanya kesempatan nyan kembali kita ingatkan kepada siapa? Geutanyoe yang mantong Allah beri kesempatan untuk udeb di ateueh rhueng donya. Apa tugas utama kita dalam dunia ini? Semata-mata terus kita wajib, wajib hukumnya menggali akan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Dit na ka Allah neubi umu ureuëng syiek lôn. Nyan meunyoe neuhitong-hitong ureuëng syiek lôn, cit hana peue tahitong. Nikmat yang Allah berikan, walau bagaimanapun, hana peue tahitong. Cit han mampu geutanyoe. Maka na sidroe sahabat daripada Nabi, ya, ketika mengingat nantinya bahwa dia akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, peue neupeugah gobnyan? Gobnyan hana yö geumeunyoe geuperhitungkan lé Allah. Pakon? Meunyoe Allah geuhitong amal lôn, berarti lôn, lôn hitong nikmat Tuhan. Nyang meunan ju geujaweueb gobnyan. Tapi nyan han jeuet keu geutanyoe, ya. Ha? Bèk enteuk ka jeuet keu bahasa geutanyoe, ka tiak mayang teuntang nyan, nyan hai lhah keu geutanyoe. Nyang khusus, ureuëng-ureuëng nyang khusus yang berani mengeluarkan kalimat tersebut. Maka diberikan dispensasi, peue neupeugah lé Allah kepada nabinya, "Dialah yang mampu membuat aku itu tersenyum," neupeugah lé Allah. Luar biasa. Maka inilah perlu peningkatan. Dari hari ke hari, coba kita bayangkan berapa banyak nikmat Allah yang kita sia-siakan. Maka wajar ketika Allah neupeugah dalam Al-Quran, dalam surat Ar-Rahman, kalau saya tidak salah, ada satu kalimat yang diulang. Ini kurang kita memahami makna daripada kalimat tersebut. Dalam Al-Quran sering tadeungoe, sering tadeungoe. Meunyoe ureuëng nyang galak baca Quran, cit sering that geubeuet-beuet nyan. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nyan bèk salah lôn, 31 goe, 31 goe neuulang-ulang pada satu surat yang sama. Artinya Allah neutanyong, "Nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan? Dubnoe ka neubi lé Allah, kenapa kalian sia-siakan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Taala?" Mana sebagian ureuëng, "Bagaimana bisa kami menyia-nyiakan nikmat Allah, sementara semua itu datangnya daripada Allah?" Kita tidak sadar. Hana sadar. Mata nyan nikmat Allah bi, geulinyueng nikmat Allah bi, babah atra Allah, geujaroe, gaki, semua. Tapi coba kita renungkan kembali, ho taba mata nyoe teungku, ho taba geulinyueng, ho taba babah, idong, jaroe, gaki, semuanya ini ke mana kita letak? Kegunaannya itu ke mana? Karena tanyoe teungku kureueng memahami, meunyoe tadeungoe dari, peue kheun, kalimat umum, syukur nikmat, jangan engkau kufuri nikmat. Sementara kalimat syukur kita tidak paham, kalimat kufur juga kita tidak paham. Iji mangat tapeugah haba teungku, maka jih leubeh göt ngon bahasa Aceh. Makna dari syukur, ingat Bapak Ibu ya, Kita ulang-ulang, kita ulang-ulang malam nyoe. Makna syukur Teungku kon ucapan. Itanyoe, meunyoe itanyong lé gob, Teungku na neusyukur nikmat Allah? Na. Tapi lé tanyoe syukur nikmat Teungku deungon ucapan tok. Meusti teukeudi meunoe lôn boh contoh mantong. Di Aceh Timu peue inoe biasa, takheun lah mupadi, blang. Jak u blang. Barokon sigunca itingoh hasé, kali nyoe na dua gunca leubeh. Itanyong lé gob, "Göt that rezeki Teungku?" "Alhamdulillah." "Sudahkah kalian mensyukuri nikmat rezeki tersebut?" Ya, itu pertanyaan kan. Kita begitu menyikapi, nyang teuteungoh lam blang nyan Teungku taleueng jaroe. Teuteungoh blang. "Ya Allah, kami bersyukur kepada-Mu, ya Allah." Nyan sampai geubang mugreb jih neukheun kalimat nyan, gohlom geukira syukur nikmat. Meukiban cara Teungku, padé nyang geubi nyan sisihkan sedikit, jok keudeh u fakir miskin Teungku. Jok na gurée-gurée geuseumeubeuet nyang pat Teungku nyang hana geuwoe geumondok inoe, jok tiek keunan bacut Teungku. Nyan syukur, adak hana neupeugah syukur, droeneuh ka berbuat syukur ya. Nyang keu nyan makna syukur dalam pandangan agama. Jadi syukur nyan kon bak babah. Watée geubi rezeki lé Allah, "Ya Allah, terima kasih, kami bersyukur kepada-Mu." Syukur nyan hana gadoh-gadoh bak babah. Kriet maté ureuëng. Nyan hana kira syukur nikmat. Maka kalimat nyan, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur geutamah. Makna meunyoe peureulée geutamah, peuteubiet nyang basa Aceh. Ata jih tapeugah haba Aceh Teungku payah ngon basa Aceh ngat leubeh muphom. Lôn peureulée Teungku bri tamong, peuteubiet. Bék kriet. Ta-eu péng 500 ribée Teungku kan, péng 500 ribée. Ha meutamah-tamah ka 3 minggu. Neucicok 500 nyan neubicah Teungku 20 ribée, 20 ribée, 20 ribée. Ubé meurumpok fakir miskin neujok empat nyang seudeukah. Nyan na kisah. Geubuka laén pintoe rezeki lé Allah, geubuka aju. Sigoe tajok geubuka saboh teuk, saboh teuk, saboh teuk. Berarti meunyoe 100 ribée, 20 ribée, na limong droe ureuëng, limong boh pintoe rezeki ka tabuka keudroe. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Ukon singoh neutes. Pakon beurani Teungku neupeugah lagée nyan, ka lheueh lôn tes. Dan bak ngon Allah hana peue tes-tes, memang pasti. Allah meunyoe ka neupeugah, tetap diwujudkan. Beda ngon geutanyoe, sigoe tapeugah, 18 goe sulet. Beda-beda jih. Makanya meunyoe peureulée tingkatkan kualitas iman kita untuk lebih kita dekat dengan Allah, apa yang diperintahkan Allah cobalah. Yang pertama konsekuensinya ialah dalam kehidupan nyoe Teungku, ibadat saja yang na lam pikiran nyoe. Galeue, tiep uroe. Karena kenapa? Kalau dibandingkan dengan nikmat yang Allah berikan, hana meutateupat pih tinggai. Bahkan tanyoe malée. Neu-eu teuk. Watée tadong ikeue cermin kaca. Tangieng wajah geutanyoe. Mata tu. Sigoe-goe neupet. Ya Allah, nikmat mata luar biasa, ya Allah. Ureuëng nyang teupeue mahalnya nikmat pemberian Allah, ketika nikmat itu sudah dicabut oleh Allah, nyang keunan baru geuteupeue meuhai. Pajan geuteupeue nyan, penglihatan itu cukup mahal, Teungku, ketika mata ka mulai rabon. Pajan geuteupeue kesehatan tubuh itu cukup mahal, ketika tubuh nyoe ka leumoh. Watée tanyoe ka sakét baru tateupeue bahwa, "Ya Allah, adak meusehat lôn, ya Allah, akan terus saya tingkatkan ibadat." Watée ka sakét, makanya semua itu datang belakangan. Watée ka kejadian baru teuingat keu peue laén ureuëng syiek lôn. Inilah sedikit renungan buat kita bersama, bahwa apa yang Allah berikan semuanya gratis. Mandum gratis mi. Ya, mak. Dari phon lahé tanyoe neusi pike tiap fasilitas nyang ka geubri lé Allah. Dumpeue, ya. Rezeki ureuëng syiek teuh mudah dari phon lahé tanyoe. Nafah pri, penglihatan pri, óh lheueh nyan peulom, ié babah pri, geulinyueng tameudeungoe pri. Pat tatupat Teungku meuhai that pemberian Allah. Neujak u rumoh sakét tiga. Neujak u rumoh sakét Teungku, ureuëng nyang kai pasang oksigen, ya. Nauzubillah, ya Allah. Watée kai pasang oksigen. Sigoe-goe neulheueb oksigen nyan kiban kondisi. Meuungkab-ungkab, pakon ka payah pakai alat bantu, ata droe ka geucabot lé Allah. Maka nikmat yang Allah berikan itu semuanya ada batas, Umi. Kon sabe-sabe geuyue pakai keu lumak-lumak tajak cen-cen lam donya nyoe, kon. Gét tapeutimang, maka gét geujaga. Watée muda tajaga beugét, watée tuha giliran Allah ikut menjaga kesehatan geutanyoe. Neukalon ulama-ulama geutanyoe, Umi. Ilôn takjub, Ayah. Saboh mantong ata, nyoe ata pengalaman, ya, mudah-mudahan bisa kita jadikan sebagai bahan renungan buat kita bersama. Mata geutanyoe uroe nyoe 30 thon baru umu. Mata. Watée ta-eu HP, ya, kadang-kadang na nyang model Teungku payah peujiôh lé. Na nyang model Teungku. Na ngon lôn sidroe, tapi kameramen nanti tolong neukoh. Takot lôn geudeungoe gobnyan teupèh peurasaan gobnyan. Tapi lôn peugah nyoe keu ileumèe tanyoe, meu'ah. Memang dari ubit kamoe sapat dua, sampai rayeuk Teungku. Lam dayah Teungku teumasok murid lôn, ya. Meu'ah, nyoe teugeue HP. Memang ono. Kiban geu-eu nyoe? Demi Allah lôn peugah, lôn tanyong bak gobnyan, "Hai rakan meutuwah, nyoe meunoe putra deuh, nyang keu nyang meutuléh nyan deuh." Ya kan? Nyan hayeue gobnyan, Teungku. Neusi cok HP jinoe Teungku, geutanyoe nyoe, neusi peuduek beulengket meunoe putra deuh. Hana tateupeue pih deuh. Nyang keu nyan masa nyang geutanyoe lé Allah. Ilôn teuingat lôn mata nyoe, mata. Arwah Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh nyoe ka sering lôn peugah-peugah lam pidato nyoe. Karena kenapa? Kon ata gob cerita, ata lôn teumé keudroe. Abu mandum taturi tanyoe, ya, luasan kubur droeneuh, Abu geutanyoe di Blang Bladeh, ya. Pakai kacamata. Abu memang pakai kacamata. Tapi kacamata nyan Teungku kon sabe-sabe lagée geutanyoe. Beungoh, beungoh nyan trok lôn teungoh sarapan pagi, ya. Lôn kalon, meu'ah. Boh drien, Teungku. Boh drien. Keuna plastik saka 5 kilo. Aneuk tok, aneuk drien nyan, aneuk. Hana kon boh drien. Aneuk jih ka lheueh mupluek kan. Kira-kira meunyoe hana salah pandangan mata lôn, meunyoe plastik 5 kilo nyan siteungoh, Teungku. Siteungoh. Abu deungon lôn pajoh nyan, Teungku. Trok lôn. Abu nyan peue Abu sarapan beungoh? Nyoe neupeugah lé Abu. Laén-laén Abu? Hana. Berarti lheueh salat suboh, wirid, abéh ngon wirid poh 7 atau poh 7.15, sarapan beungoh nyang keu boh drien nyan laju Teungku. Lagée neupajoh ruti Unibis. Neukheun lé Abu pu, neupajoh Teungku putéh sineuk, hana pu Abu. Pakon? Ilôn sineuk keunong reuneng lôn ajoe Abu. Padum umu lôn, padum umu Abu. Nyan watée nyan bék salah lôn, Abu di usia 93 tahun, 93 thon. Karena Abu neuwoe bak Allah leubeh kureueng 95. Ya, 92 atau 93 thon. Nyan bak beungoh. Hinan sadar lôn, ya Allah. Dit noe umu lôn hanjeuet keunong boh drien beungoh. Abu 93 bu beungoh ngon boh drien nyan, Teungku. Nyan itu yang pertama. Lheueh sarapan nyan, tiba-tiba trok gurée dari dayah Blang Bladeh, neumé kitab Mahali, Teungku. Ha? Neutanyong lé Abu. Nyan peue nyan? Meunoe berarti nyoe na meutheun surah bacut. Teuntang teuh, taci baca sigoe. Neujok kitab bak Abu, Teungku. Nyan ikeue lôn keujadian. Watée neucok kitab, Abu neuplôh kacamata, Teungku. Neuplôh kacamata. Kitab Mahali ôt na, Teungku, rayeuk that tulisan nyan. Meu'èk ôt tanyoe nyoe mantong ka hana jeulaih lé pih tulisan. Ya, reutak geutanyoe nyoe. Man 93 umu Abu. Neucok kitab, Teungku, neubuka kacamata. Neucok kitab, ék noe neupeuduek. Lôn tanyong ilôn, "Abu, ôt nan deuh, Abu?" "Alhamdulillah, Teungku Putéh, meunyoe ôt noe nyoe mantong peungeuh." Subhanallah. Nyan peulajaran, Teungku. 93, kitab Mahali ôt noe mantong peungeuh. Tanyoe uroe nyoe bék Mahali, Teungku. Kitab nyoe mantong Hidayatus Salikin nyang keu ubé raya, Teungku, ijeuet peuduek inoe, Teungku. Meunyoe nyan lé tapeuduek hana teupeue nyoe. Artinya apa? Meurumpok hikmah dalam kalam-kalam Imam Ghazali, Teungku. Apabila nikmat Allah göt tajaga watée mantong muda, watée tuha giliran Allah nyang menjaga, ikut ambil alih. Allah geujaga, geubantu jaga ya. Kenapa? Karena senantiasa dengan kita menjaga nikmat pemberian Allah, itu maknanya kita bersyukur di atas apa yang Allah berikan. Geutanyoe uroe nyoe ka hana jeulaih, maka neungieng-ngieng kalimat, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur geutamah ka? Geutamah-tamah, umu seumaken tuha, mata seumaken peungeuh. Bukti ka lheueh takalon. Man meunyoe hana tajaga ngon göt, takalon peue-peue nyang galak tanyoe umpamanya kan? Karena makna kufur salah penempatan ku. Nyang geuyue kalon nyang göt, takalon nyang brôk. Termasuk uroe nyoe media sosial kan banyak konten-konten negatif kan, itu na hati-hati teungku. Nyan makin brat takalon teungku, nyan nikmat nyan perlahan gadôh nikmat, gadôh, gadôh sampai rabon. Nyan hana pun ya pajoh sui-sui boh panah teungku nyan, bak-bak panah jeuet neumamoh teutap han puléh. Pakon? Salah penempatan. Ketika salah kita tempatkan, inilah makna kita kufur terhadap nikmat Allah, maka akan dicabut. Inna adzabi lasyadid. Maka wajar. Takalon uroe nyoe aneuk-aneuk manyak dum kami keunong kacamata. Mai keu lewat nyoe mandum aneuk miet nyang pakai-pakai kacamata nyan peue karena ingin ata dosa cit teungku. Meunyoe aneuk miet juga geuhitong dosa, sedangkan awaknyan kan gohlom geupeutanggong akan dosa aneuk-aneuk miet gohlom balek, ya. Maka nyang peureulée taingat, Bapak Ibu, hadirin yang berbahagia, jangan dengan ulah geutanyoe ureuëng syik kita korbankan anak-anak kita. Kiban muphom? Aneuk manyak nyang cék-cék nyan teungku uroe nyoe nyang ka payah taseuken mata, nyang ka payah tapluek seulaput jih, óh lheueh nyan payah tapakai kacamata alat bantu, itu bukan semata-mata karena dosa yang mereka kerjakan. Nyang geupeutimplah lé Allah ateueh dosa ureuëng syik. Ureuëng syik mata hana jaga. Nyang jeuet keu akibat, seubab jih bak ureuëng syik, akibat jih keudeh bak aneuk. Karena aneuk gohlom watée untuk geupeutanggong desya, maka desya ureuëng syik ijaga geutakak bak aneuk. Nyoe keumeunyoe nyang jareueng geutanyoe teuingat, ayah. Jareueng that teuingat tanyoe nyoe. Maka jih taeu kan, aneuk lôn jajan nyan steril, hana sembarangan, tapi kok siat sakét aneuk lôn. Kitalah sebagai ureuëng tuha, cobalah kita sadar. Beusadar geutanyoe bahwa le that dosa yang kita kerjakan, imbasnya nyang keu aneuk. Aneuk nyang meunanggong akibat. Meunyoe peureulée bék sakét-sakét, bék teupeh sapeue. Makna bék sakét-sakét jangan salah dipahami ya. Makna bék sakét-sakét kon mubacut hanjeuet sakét, kon. Sakét nyang geutanyoe maksud dalam pembicaraan malam nyoe, bék sakét-sakét, sakét nyang geukheun sakét maté. Sakét kiban bék teungku, cit beuna sakét lam udeb, tapi bék sakét maté. Dah teungku sakét maté. Sakét maté kan? Nyoe neudeungoe, nyoe kira-kira ka keunong, ka keunong, ié mantong bék-bék karu. Sakét maté nyang pertama, gula darah. Meunyoe basa Aceh, kencing manis. Nyang saboh, kolesterol, asam urat, rematik, tinggi darah, kolesterol. Nyan nyang ka meusebut-sebut nyan geukheun peunyakét maté. Pakon teungku? Pakon geukheun peunyakét maté? Karena han puléh meunyoe kon maté. Pajan puléh teungku? Óh ka maté teungku. Berarti meunyoe pajan tapreh puléh, nyang keuneuk preh maté mantong puléh keudroe. Sakét yang dalam Islam teungku, dalam Islam itu yang mana yang ka lheueh neujok kepada para nabi. Na sakét, peue sakét teungku? Demam. Demam nyan penting kan teungku? Demam, sakét kepala kan, flu, pilek, kecapean tanyoe, lelah, kurang istirahat, nyan na. Tapi dari pane penyakit-penyakit yang memang kronis, mematikan nyan? Hék that teungku. Makanya penyakit itu asalnya daripada dosa. Makin berat dosa, makin rayeuk penyakit yang neupeusingga lé Allah. Kon Allah bi, dari usaha kita lah, maka apa yang kita usahakan itulah yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh tapeubuet desya, jeuet keu peunyakét. Óh ka jeuet keu peunyakét, tanyoe seumayang hana tinggai-tinggai. Hana tinggai-tinggai seumayang. Watée tatueng seumayang, gugur peunyakét nyan. Óh lheueh nyan mulai tanyoe takbiratul ihram, gugur. Óh lheueh nyan bak tarukuk, gugur lom, bak tasujud, gugur lom. Dosa peubuet lom teungku. Nyan Allah geupeurintah bak malaikat, Ureuëng nyang peubuet seumayang nyang hana teuingat-ingat, nyan geuyue kut dosa. Makanya sakét nyan penting nyoe. Sakét. Geuyue cok dosa nyan. Karena bak ureuëng sakét kan ada diutus empat malaikat. Nyan bèk tuwo-tuwo. Bak ureuëng nyang sakét geu-utus empat malaikat. Malaikat nyang pertama geuyue cok cahaya pada wajah ureuëng sakét. Maka jih teuka ureuëng sakét lagèe-lagèe ka pucat. Nyan cahaya ka geuyue cok bak malaikat. Nyang keudua, malaikat geuyue cok rasa bak lidah. Maka jih tanyoe sakét nyan geulumpeue tapajoh nafah. Meunyoe tanyoe agam, tapiôh rukok tantang ke WC rasa. Siap hampa. Malaikat nyang keulhèe geuyue cok teunaga. Leumoh, hana teunaga, hana daya. Malaikat nyang keupeuet geuyue cok dosa. Keutika geutanyoe mantong na watèe untuk udép ateueh rhueng donya, gohlom trôh ajal, Allah peurintah malaikat pertama puwoe cahaya keumbali, beucahaya lom wajah. Puwoe rasa bak malaikat nyang keudua, ka na rasa makanan lom. Bak malaikat nyang keulhèe, kembalikan tenaganya, ka na teunaga lom. Malaikat nyang keupeuet tidak diutus, hana geulé geupeurintah. Maka malaikat nyang keupeuet geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kenapa malaikat pertama, kedua, dan ketiga neuyue pulang bak thot, baik itu cahaya, rasa, dan tenaga lôn?" Neupeugah lé Allah, "Ateueh keumuliaan Allah, hana bab pulang desya." Neukalon sayang Allah keupada geutanyoe. Dosa nyang ka lheueh neucok bunoe bak tuboh hamba lôn, bèk lé keumbalikan. Lalu dikemanakan, ya Allah? Jak boh keudéh u laôt. Ada penafsiran oleh seorang ulama besar, gobnyan geupeugah meunoe, andai kata dosa tersebut watèe geujak boh lé malaikat keudéh u laôt, keunong Iblih, beureutoh Iblih. Nyang keudum hayeue desya geutanyoe. Ha? Geulom keudéh u laôt. Trôh u laôt pajoh lé eungkôt teungku. Pajoh lé eungkôt. Lheueh pajoh lé eungkôt, geujak ureuëng jak meulaôt teungku, geujeuet teuk eungkôt nyan, geupuwoe lom keunoe. Nyang keunyoe neudeungoe beupah-pah teungku, bèk teungoh ka han teujeuet pajoh eungkôt lé. Ya, lagèe eungkôt pajoh neuncin jameun. Tak yo-yo teubahasa. Trôk bak biléh, hai jeuet bloe gob. Pakon? Kai pajoh neuncin. Pane le incin lam pruet biléh. Kali peungeut teuk. Cok eungkôt nyan teungku, ék u darat. Teuma teungku eunteuk rot tabloe eungkôt nyan paki. Ha, keuneuk deungoe beugöt. Watèe memang geutanyoe ka lheueh beurtaubat, ka lheueh sakét, ka gugur dosa, geutanyoe beurtaubat han lé tapeubuet desya, ka tajaga droe deungon göt. Nyan watèe tajak bloe eungkôt, geujaga tanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geujaga tanyoe. Umpama, umpama, nyang pajoh dosa bunoe eungkôt rambeue. Nyoe umpama. Contoh. Jadi, tanyoe keunan hawa eungkôt watèe tajak bloe nyan teungku, watèe ta-eu rambeue. Watèe tatanyong cit han roh tabloe. Nyang meunan geupeugah lé Allah, pakon bèk lé meupajoh desya nyang kana. Nyoe. Maka jih sigoe-goe watèe tatanyong eungkôt nyan peugah nyoe sikilo 120, nyan bèk icah keu ureuëng meukat. Nyoe payah ta-eu ateueh ureuëng inong, ureuëng inong watèe keumeubloe cukôp bahaya teungku. Ini hana patéh ni si tes-tes lah untuk nak kontrol kan. Allah, tupo inong teungku. Saban teungku, adak inong droe, inong lôn saban cit. Asai nama ureuëng inong nyoe bak meubloe cukôp mendetil. Payah that leupah keu gob, meuseurebai payah that leupah keu gob nyan. Ya, geuputi-puti nan adak meusikhan jeuem hana peue, nyang penting eungkôt nyan beumurah. Nyan tatanyong umi kan, padum nyoe 120. Mah hana kureueng. Hanjeuet lôn peukureueng, memang i bakat i laôt memang ngeri that. Memang meunyoe teungku. Mupu ureuëng meukat, mupu alasan. Nyang baroesa teungoh banjir teungku. Maka jih lôn di mana pun lôn meubloe teungku, watèe lôn tanyong sipupu, lôn tanyong ju, nyoe peue hareuga banjir lom, droeneuh peue? Dumpu di meukat dumpu ék yum. Memang di Aceh memang serba ék yum teungku. Hayeue that ka. Ilôn nyang paleng hayeue watèe teungku ék yum saka jameun, na teuingat na? Yum saka ék teungku. Yum kupi masa nyan 1500 saboh glah. Ai tanyoe ureuëng jieb kupi kan? Padum kupi, kueh saboh 5000. Meuhai na kok? Saka meuhai that ka teungku lôn nyoe. Hai tanyoe tamaklum, ék yum saka, ék yum kupi. Nyang hanjeuet tamaklum, watèe itreun yum saka, tuwoe itreun yum kupi nyan. Nyang laén beutôi lôn. Hayeue that bak geutanyoe. Baroesa lam banjir, iék yum eungkôt cukôp-cukôp hayeue teungku. Yum eungkôt iék, banjir nyang pat ék iglé. Nyang iék yum eungkôt, eungkôt laôt. Maka han nyambong. Ilôn lôn jak bak ureuëng meukat eungkôt, lôn deuek keu. Hai bèk lé kutanyong eungkôt awak droeneuh keu jih ék yum. Peue eungkôt nyan watée neujeue nyan igrôp keudeh binéh laôt, ilée u binéh glé, óh lheueh meulalui banjir, ikoh tutu, iék bot lé lom nyang eungkôt nyan barô ma. Ikheun lé awak nyan keumalan teungku nyoe ji, oh, éh teungku. Kon ilôn hana kubloe eungkôt pakai éh, eungkôt nyang gohlom pakai éh kubloe. Teutap meuhai. Lagée ureuëng peubloe leumo kurban watée karab uroe raya haji droeneuh, cukôp reuloh buyuem nyan. Nyan toke-toke leumo meunyoe neudeungoe dakwah nyoe teuh neuiem mantong bék gabu iteupeue gob. Nyan yum leumo nyan meunyoe jatah keu kurban rhot igoe jatah umu 2 thon, sah kurban teungku, meunyoe tabloe uroe biasa, daerah 12 atau 11 juta teungku. Pakon watée kurban kan 16 juta. Soe peuék nyan? Nyan kayém kuteumike lôn. Nyan desya neupatéh bak lôn desya nyan. Neupeubrat gob bak buet ibadat. Maka banjaran teungku neupeumurah jih keudeh. Maka jih teungku ilôn cukôp jai lôn kaleueng-kaleueng haba dum. Na nyang peugah teungku meunyoe patah lungkée han sah keu kurban, soe peugah? Beuhana lungkée jeuet, beupatah jeuet. Ata lungkée kan barang tapajoh teungku. Na ureuëng pajoh lungkée nyoe hana. Keucuali cacat bagian-bagian nyang jeuet tapajoh. Buet ka bak kurban itu, peue tapeugah ka keunan nyoe. Ilôn pih hana neuho-ho, ladi that ban deungoe, buka. Eungkôt bunoe. Nyang meunan geujaga tanyoe lé Allah. Makanya, meunyoe ka neubi sakét, kureueng sehat nyan lé Allah, kita syukuri. Keunan sidroe Arab Badui, ya. Keutika meurumpok deungon Nabi, geutanyong lé Nabi, nyang sakét ulée. Sakét ulée nyan beurayeuk that syukur keupada Allah. Beuék tasaba nyoe. Sakét ulée nyan peuluang, kata Nabi kita nyang mulia, meunyoe kayém sakét ulée nyan keuh geupeujiôh ngon neuraka tanyoe, subhanallah. Maka saboh uroe neutanyong lé Nabi bak Arab Badui kan, ijih hana that muphom mata nyan. "Na pernah sakét-sakét ulée gata?" Tanyong lé Nabi. "Hana, Muhammad." "Meusigoe hantom?" "Hana." "Dari ubeuet, dari manyak, nyoe ka tuha lôn tadi, hantom kurasa sakét ulée." Jadeh jeuet keu ahli neuraka, geupeugah Nabi. Maka jih droeneuh watée sakét ulée teungku, beuseunang tanyoe. Nyan metode Allah punya tujuan teungku untuk geupeujiôh tanyoe dari neuraka. Subhanallah. Enteuk mungkin akan kita bahas lagi bagaimana Allah menyikapi datangnya bulan Ramadan, ya. Meunyoe sanggup, meunyoe sanggup lôn dong dan Allah izinkan akan tapeugah. Nyan awal-awal Ramadan cukup raya faedah, pahala. Meunan cit keupada geutanyoe untuk ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, persiapan untuk Ramadan. Laén di hana tatu'oh bi teungku. Ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyan, uroe nyoe peue nyang tateupeue bi geutanyoe melainkan doa. Doa pih meunyoe na sithon sigoe meunyoe na. Angkeu ngon tamong buleuen Ramadan di harapan geutanyoe. Peue atra enteuk tapeugah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia. Nikmat yang Allah berikan yang begitu banyak, inti yang peureulée keuneuk peugah malam nyoe adalah jangan pernah kita sia-siakan. Semua itu yang telah Allah berikan, itu semua ada batas waktu, batas pakai. Na batas. Kon pakai ju galak-galak tanyoe sampai pajan nyang galak tanyoe tu baru maté tanyoe baru gada. Tidak. Ateueh nama kureueng gét tajaga. Atau dalam bahasanya kita tidak mensyukurinya kan, tiba watée geucabot saboh, saboh, saboh. Nyan hana pun meulumpoe teungku. Hana pun meulumpoe. Oh, ilôn teuk nyoe teuk ka kai balek lom. Nikmat itu cuman sekali teungku. Sigoe sagai trok. Gét tajaga ka keu gét ukeue, hana gét tajaga ka keu habéh ukeue teungku. Habéh ju. Ka habéh. Jangan sampai kita tumbuh dan timbul penyesalan di akhirnya. Hadirin yang berbahagia, salam ma'as salam. Sama-sama pula geutanyoe alamatkan kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa Taala, sidroe aneuk manusia yang merupakan pilihannya Allah, kemauannya Allah, Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon hadirin yang berbahagia, sesuatu yang berkaitan dengan Nabi itu pasti dimuliakan Allah. Yang berkaitan dengan Nabi, kita tidak perlu berbicara panjang lebar atau jiôh that teungku. Uroe, uroe Maulid Nabi peuet buleuen teungku di Aceh, ya. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ka. Óh lheueh nyan meusambong deungon Rajab. Rajab peristiwa Nabi Isra wal Mi'raj berkaitan dengan Nabi. Mulia. Mandum-mandum yang berkaitan dengan Nabi itu dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Tapi beuna ketetapan, bék uroe nyoe meunoe singoh ka meudeh. Meunyoe phon geutanyoe ka mencintai Nabi dengan seutuhnya, dengan sepenuh hati mencintai Nabi, dalam kondisi apapun dan bagaimanapun, tetap Nabi dalam hati geutanyoe ureuëng syik bak meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan kon hana balasan bak Allah. Dubnan cinta dan kasih that Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar, wajar takalon antusias masyarakat ketika hadir bak tempat dakwah, ya, atau kita buat acara majelis ilmu. Ini kan semua buah daripada perjuangannya baginda Nabi, buah daripada perjuangan beliau. Maka sesuatu yang berkaitan dengan beliau itu nantinya diangkat oleh Allah dan dimuliakan. Hana ureuëng nyang geujak peugah teulah geukhanduri Maulud. Hana. Hana ureuëng nyang peugah, "Alah bék tapeugot acara Isra Mi'raj kali nyoe." Hana, Teungku. "Alah bék tapeugot hari seumbahyang sunat tasbih lam Sya'ban." Hana. Mandum ureuëng galak droe, padahai ngon Nabi han tameurumpok. Kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Teungku, semua itu nanti ada balasannya di negeri akhirat. Mandum geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon mayang. Maka jih taneuk cinta geutanyoe, Teungku. Lôn pernah lôn baca saboh kisah kejadian, ya, tapi kon lam kitab, Teungku. Kon lam kitab. Kejadian kisah nyata. Mungkin ka pernah neudeungoe cit dalam pidato-pidato nyang ka u likot tu. Kejadian di Perancis, nyang sering neudeungoe. Di Perancis. Ureuëng cukup beungéh keu Nabi, kan ada sempat diberitakan yang membuat karikatur Islam. Ipeugét karikatur, Teungku, Nabi Muhammad itu digambar seperti karton. Nauzubillah, ya Allah Tuhan. Nyang ban benci gob keu Nabi Muhammad. Watée tapelajari kenapa mereka membenci kepribadian Rasulullah, meunoe, Teungku, karena kan batas antara Nabi itu kan 670 tahun, 75 atau 74 tahun, 600 thon, Teungku, kan. Jadi, fase setelah meninggalnya Nabi kita yang mulia, wafat beliau, uroe nyoe ka 1000 thon leubeh, 1400 leubeh ka fase. Maka di kafé-kafé nyan, Teungku, beungéh, dak meujeuet meunoe. Peue hana ureuëng-ureuëng laén lé? Peue Muhammad nyan teubi-teubi lé? Nyang pép-pép kafé nyan. Sampai óh singoh nyan. Jadi kejadian, na saboh ruko, kita taboh ju lah ruko atau toko nyoe di Aceh nyoe kan, peuet boh muka, peuet boh muka toko, ya. Bék tajam-tajam that nyan, tée-tée geutik meunan memang geureugam, puna asoe. Bék tajam gurée beuh. Jimé tajam dak hana péng neupatéh ka balon. Nyan meunyoe gohlom geuboh neudong teubi-teubi jinan. Teuh geu lé ngon-ngon, kon ka malée roh geuboh. Umi, bék ôk mantong hana lôn peupanyang kisah seudeukah mi beuh. Nyan meunyoe hana neuboh eunteuk teulah beuneupatih. Nyan kon keu lôn dan kon keu pimpinan dayah, kon keu gurée nyan. Kadang peue-peue na geuneuk peugah nyan teumpat, peue nyan, kamamon nyan, teumpat dong ie nyan. Ilôn lôn jak bunoe meugayong tan beuneupatih lôn. Enggak, nyoe Walidi, Walidi meuada Walidi. Ah, ya, bék eunteuk tan ka teumurka lôn, nauzubillah ya. Ka meutuju jih peureulée tapeugah, meutuju jih eunteuk kon hana ngon bloe gayong, eunteuk jih tapeugah-peugah kan. Na pét-pét ukeue nyan tujuan. Neuboh le-le neuboh. Atau bék le-le that 50 sapo ka jeuet. Alhamdulillah. Nyan meunyoe kriet na keumudahan han teujeuet boh Teungku, singoh han geubi jieb lé Nabi teulaga, ie teulaga Kal-Kausar. Ada riwayatnya tu. Nah, eunteuk meunyoe sempat tateumé singgung, tasinggung Teungku mengenai nyan, aneuk-aneuk geuh nyan geusengaja geujak cok ie krueng Kal-Kausar nyan Teungku, geujak peujieb keu mak geuh dalam neuraka, geukutok lé Allah sampai reutak jaroe Teungku. Nyan kejadian geualami dalam lumpo, tapi dalam begitu kembali kepada alam nyata, bit-bit reutak jaroe aneuk inong nyan Teungku. Sampai geudoakan lé Nabi untuk geulakée kesembuhan. Hana peue mayang nyan, ie teulaga krueng Kal-Kausar, han geubi jieb keu ureuëng kriet. Maka jijok ju, nyang keu nyan tapeugah syukur bunoe nyang keu nyan. Nyoe peureulée teuhah pintoe raseuki laén, neuboh beuleu-leu ju. Singoh cok laén, pat nyang keu neupreh singoh. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Kembali kepada pokok persoalan. Di Perancis. Jadi na toko nyang keureuja ureuëng Islam dua droe. Ureuëng Islam nyan abang adik, ya, kakak beradik. Umu hana jiôh-jiôh beda dua. Ikeureuja bak kafe nyan pemilik toko nyan Yahudi nyan. Nyan watée itamong 12 Rabiul Awal atau ada peringatan Isra wal Mi'raj nyan Nabi kita yang mulia, oleh nyan memperingati nisfu Sya'ban. Nyan beungéh that Yahudi nyoe. Kenapa mesti Muhammad? Pakon sabe-sabe lé Muhammad nyan? Laén-laén hanjeuet. Nabi-nabi laén na goh geulantoe, sigohlom Muhammad nyan na goh geulantoe. Lheueh nabi nyoe na geulantoe, nabi laén nom geulantoe nabi. Masa lheueh Muhammad hana gantoe-gantoe? Nyan na beungèh that kafé nyan. Meuntong icah. Di aneuk muda bunoe kan nyang tai keurija jih nyan, ipeusaneut-saneut barang lam keudè nyan. Ideungoe teungku pembicaraan bos pimpinan keudè nyan teungku, ya. Ikheun lé pimpinan bak ureueng Islam, bak aneuk muda bunoe. Hai, nyoe bahasa Aceh leubeh kureueng bunoe. Peue hebat that lé Muhammad nyan? Ibeudôh abang adék bunoe, ipeugah bunoe. Pakon lé droeneuh beungèh that keu Nabi kamoe? Kon, sabab Nabi sigohlom Muhammad nyan ka mandum na geulantoe kan? Pakon Muhammad hana gantoe-gantoe ka 1400 thôn? Sabe-sabe nyang na kudeungoe watèe peugöt perayaan orang Islam, "Muhammad Nabi kita, Muhammad Rasul kita." Peue hana nabi-nabi laén? Geujaweueb lé aneuk muda nyan, nabi laén nyang keu ilikot Nabi Muhammad kôb jai. Kon ilôn kong kutanyong ilikot, ukeue hana lé, khataman nabiyyin, tutôp. Meubeungèh di Yahudi nyan kan. Watèe beungèh ikheun pu, tentang ka hebat that Muhammad nyan. Aku pernah membaca itu, ya ikheun lé Yahudi nyan, bahwa Muhammad itu gila wanita dia. Dia itu tukang kawin. Ya Allah, kalimat penghinaan nyoe. Rupanya, nyoe jinoe keuneuk buktikan, ayah, ya. Keuneuk buktikan dubna kualitas iman kita yang mengaku sebagai umatnya Rasulullah. Neukalon aneuk muda bunoe. Nyoe Perancis kejadian. Ibeudôh aneuk muda nyan, teungku dua droe, di si adék ikheun bak si abang. "Bang, brat dihina Nabi tanyoe, Bang." "Mon kiban, Dek?" "Peue kiban, ka tapeusaneut ju, Dek. Tapi nyoe kiban cara nyoe, nanggroe gob nyoe memang nanggroe kafé. Ilôn bang kon, apapun yang terjadi, tetap kupeusaneut. Masalah itimbak maté enteuk kuteumikir. Ilôn hana kubiarkan Nabi lôn ihina." Padahai mereka belum pernah berjumpa dengan Rasulullah. Hantom teungku, tapi iman yang membuktikan bagaimana kuatnya rasa cinta mereka kepada Rasulullah. Rupanya tiep-tiep uroe teungku, watèe jiwoe u rumoh teungku, teuingat abang jih nyoe, ikheun bak adék, "Dek, kiban cara tapeusaneut teuma bos nyan. Ilôn bang na cara droe lôn." "Mah neupeugah bak lôn?" "Han." "Singoh kita buktikan." Rupanya teungoh malam teungku diasah peudeueng teungku. Peudeueng nyan, nyang got panyang, diasah ngon got tajam, ipeuduek likot teungku. Teungoh itamong keurija lagèe biasa. Lagèe nyan dibuka keudè teungku lagèe biasa. Laju kalimat penghinaan kepada Nabi Muhammad yang dilontarkan oleh pimpinan mereka, bos Yahudi nyan. Na gangeng Muhammad awak kah? Kiban. Di seluruh penjuru bumi, semua mengagungkan. Tentang ka hebat that Muhammad, ka nyoe, ka jih, macam dikheun. Adék jih han ék teulé teungku. Ibeudôh imat laju bak takue bajèe bos nyan. Ka ci kheun sigoe teuk sigoe. Sigoe teuk ka ci ulang. Ka ci ulang sigoe teuk kheun. Bit-bit ti kheun, Muhammad itu gila wanita. Guru trap ipeuduek ngon peudeueng nyan teungku, meusilak takue meunan kafé nyan. Jipupe darah, manoe darah adék jih nyan. Ikheun ju lé adék, "Bang, nyoe pat peudeueng, neuba lôn u kantô polisi that. Lôn ka siap, walaupun harus dihukum mati demi mempertahankan marwah agama, yaitu menyelamatkan, yaitu bèk sampai dihina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Abang jih laén lom. "Dek, berarti kayue ba droe keu kantô polisi nyoe?" "Nyoe, Bang." "Tapi meunoe, Dek, bèk kajak kah sidroe, dua-dua laju sigoe, tapeudeueng keunoe." Icok peudeueng lé abang jih, jipeuéh toke nyan ateueh meja, ipeugah keu si tumpôk teungku. Lagèe si ripoh mak meugamah hantom. Mangkai tumpôk nan. Ikheun ju bak adék, jak kantô polisi jak. Peudeueng bak jaroe nyan. Baju mereka berlumuran dengan darah, muka berlumuran dengan darah. Jak ju kantô polisi teungku. Watèe trok kantô polisi, pastinya kan ada pos. Ikeue kantô polisi na pos. Nyan keunan awak jaga teungku, awak pos dua droe. Santai keudroe, main-main HP nyang keudroe, biasa meunan. Nyoe kon polisi Indonesia, bukan polisi deh. Bèk teuka masalah lom inoe. Bah ijak awaknyan dipeugah ju, "Pak, ieu lé polisi nyan darah mandum peudeueng bak jaroe. Peue ka peugah awak kah?" "Bèk lé tanyong. Awak kamoe jak serahkan diri, ka lheueh mupoh gob." "Soe ka poh?" "Pimpinan." Watèe kheun pimpinan kamoe atau bos kamoe, toke kamoe, rupanya jih ureueng beupeungaroh teungku di Perancis nyan. Ha? Peungaroh that di kafé nyan. Uman bahaya that awak kah nyan. Ikheun bak ngon, drop. Ngon jih, ikheun bak ngon lom, drop. Pakon Teungku? Bak peudeueng bak jaroe Teungku, peue yue drop gob padang gaho. Adak polisi seumiké jih, bèk hana peue-peue jih, ka keuneuk jih na. Ibeudôh polisi nyan dua droe, yue tiek peudeueng bak jaroe Teungku. Ka jiborgol jaroe awaknyan, jipeusapat dua blah noe, nyang blah deh seulamat jaroe uneuen, nyang blah noe seulamat jaroe wie kan. Ihu teuk keudeh u dalam. Itanyong lé komandan, meunyoe bak tanyoe inoe Kapolres lah. Ya. Nyoe peue kasus nyoe? Ka meudarah-darah. Kheun, "Pak, meunoe awak nyoe bani ipoh gob noe." Keupeue ipoh? Hai peugah gara-gara menghina Nabi Muhammad dipeugah. Leubeh rayeuk awaknyan wajéb, rayeuk that keuwajiban bagi awaknyan untuk mempertahankan nama kemuliaan Nabi Muhammad. Daripada jihina Nabi Muhammad, gét awaknyan jikorban droe. Meunan ipeugah. Meukiban cara ipoh gob, kiban peulaku watée ipoh gob. Ipeugah iték-ték ateueh meja toke nyan itumpok. Kapolres nyan Teungku, lhée boh langkah u likot meuteuk. Ikheun bak aneuk buah, "Meunyoe nyan kasus bék treb that, taculok lam sel bék itumpok kée-kée nyan ka teupeue kah?" Gob mandum ya Teungku. Maka jih nyoe nyang sabe lôn suarakan, andai kata Teungku, iman kita itu hanya ucapan semata, nyoe bahaya. Kita dapat membuktikan, lôn yakin, yakin. Seandainya lôn tanyong bak droeneuh, di Aceh kejadian, na ureuëng nyang melewati batas, menghina Nabi Muhammad, na ureuëng berani meunan? Gohlom teuntée. Gob mandum seumiké Teungku. Nyoe teuh meunoe geububuet teuh idrop teuh, nyang idrop putéh lam peunjara. Meunyoe putéh lam peunjara ni nyang itimbak maté teuh lom, tanyoe peurumoh mantong lagak, oh, inong. Nyan ju pikeran tanyoe. Payah that untuk berjuang demi mempertahankan semata-mata kemuliaan agama. Payah. Nyan teuh lôn peugah meunoe, bukan berarti kita mengklaim hana lé ureuëng beuhe di Aceh. Adak meusti teukeudi neutanyong bak lôn pun. Watée bak saát nyoe hanjeuet tajaweueb Teungku. Karena jih spontan. Jadi cahaya kenabian nyan Teungku, watée tapeugah nyoe cinta ke Nabi, apalagi dalam keseharian kita terus melantunkan salawat kepada beliau. Tiep malam, tiep malam tameuseulaweuet, beungoh tameuseulaweuet, uroe, sabe itu akan timbul rasa cinta dan kerinduan kepada Nabi Muhammad. Dan tiba masanya, nyan han ék tabendung Teungku rasa nyan. Dan hana tao peugah. Makanya sering kita ajak ya lewat-lewat ceramah, marilah kita berselawat kepada Nabi Muhammad walau tiga sapo Teungku. Jeuet meunan tiga mantong meulayeue jeuet. Tapi watée neukheun jeuet Teungku, bék neukubah lôn sidroe, biasa meunan. Ureuëng peunonton dakwah nyoe kan toh keudroe macam model na. Watée phon dan seulaweuet tiga ramé-ramé jeuet. Jeuet. Watée teungoh tameuseulaweuet, tanyoe ka tatarek su-su, ikheun lé peunonton, "Ka meunan keudeh, ka meunan keudeh, ka meunan keudeh." Na peue droe ku kutarek-tarek nan sidroe. Nyoe tiga beuramé-ramé, nyan, beugarang. Ya, tapi bunoe na seulaweuet silôn deungoe, bunoe lagée-lagée hana jadeh seulaweuet. Jadeh lé, oh, jadeh lé, oh, jadeh. Kiban seulaweuet ingat ku. Hai, meusti jih göt cit, hai na seulaweuet daripada hana. Kon göt na, ma meunyoe lagée nyan, göt bék na, nyang sama na. Kon, kon, kon. Bék nicok até. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Ha, kan, tiru dulu kan? Lalu ulah ke, udah saya. Pakon hana neukheun umi. Ha, jujur, alhamdulillah. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Di mana saja, Umi, amalan yang paling tinggi ganjaran di sisi Allah, itulah salawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita doakan, ya Allah, curahkan akan segala bentuk nikmat dan rahmat serta kasih sayang-Mu kepada junjungan kami, ya Allah, yang merupakan kekasih-Mu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan curahkan juga kepada keluarga, senantiasa kepada para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wa mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian kepada ulama zaman. Ulama nyang seuzameun udeb ngon geutanyoe uroe nyoe, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, kiranya Allah memberikan umur panjang dan keberkahan kepada para alim ulama kita, bil khusus ulama Aceh, umumnya kepada ulama nyang na bansigom bumoe Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng syik lôn, berbicara tentang ulama, perlu kita ingatkan kembali, kan? Soe taingatkan? Droe teuh maséng-maséng. Watée tapeugét-peugét acara lagée nyoe, nyoe lôn peugah, lôn peugah bak droeneuh, nyoe rahsia seumeunarôi. Watée tapeugét acara lagée nyoe, keunan protokol atau siapa saja, kata-kata sambutan, nyan keunan roh takheun nyoe. Nyang geutanyoe hormati para alim ulama, nyang mantong sidroe sapat, nyan bék neukheun-kheun nyan ku. Beuneupatéh lôn. Itanyoe ka mangat kheun kepada alim ulama nyang mantong Allah sisakan padum-padum droe sapat teuk. Nyan bék neupike hana ureuëng lom acara nyoe. Na nyoe. Yahudi nyang meusaboh nyan ureuëng nyoe kana. Kafé-kafé nyan cukup seunang. Awak nyan teudeungoe haba nyoe. Ulama nyang na sidroe sapat teuk. Ha, keu lé ulama. Hana ramé lé awak nyan sidroe sapat teuk sagai. Maka jih bék neukheun-kheun meunan. Neupeugah ju ulama-ulama nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe seumaken uroe seumaken jai di Aceh, meutamah jai lom ulama, nyan kafé teungku teubiet bak idong nyan. Cit meunan payah teungku. Nyoe nanggroe seumaken ukeue seumaken hana meutateuoh ban ka nyoe. Nyan pulom baroesa Pak Prabowo ka geumumat jaroe ngon Donald Trump nyan, nyan. Pah sakét até ku. Jumoe jih siamé ku sagai Trump nyan, nyan. Fitnah saja imita peukara. Nanggroe teungoh gét-gét, icapluk lé jih. Nyan yumeuh jinoe kiban meulambung tinggi yumeuh. Nyan tupo bu nyang keubuet catok brok nyan, ha. Kok tu'um tu. Fitnah cara jih baik peugét. Cuma lôn peugah bak droeneuh umi kan, droeneuh bék teukecoh. Bék lé umeuh gawat ék yumeuh. Oh, tabloe ju nyang ék lom, ék lom, ék lom. Bung neubloe tu miteun liah. Nyoe meunyoe na iteun pih yumeuh teungku, kisaran sampai lebaran. Ya, prediksi. Karena pokok awaknyan uroe nyoe teungoh berseteru dengan Iran. Ya. Iran hai peuleueh sagai teungku. Ya, Khomeini, ya, tameulakée lam lindong Allah beliau. Nyang baroesa lam jumpa pers dunia menyaksikan lam di tengah apa, di depan publik teungku ya, publik dunia. Geupeuteubiet saboh statement oleh Presiden Iran pun peugah, 18,6 triliun, bék salah lôn. Tah 18,6 miliar itu dihargakan kepala Donald Trump, soe nyang berhasil baru. Baroesa watée pemilihan kedua kan pernah itimbak si Trump nyan keu bak geulinyueng keudang. Nyan nyoe akan gejolak besar-besaran nyoe ke depan nyoe teungku meutuah. Nah, harga meulambung dan ekonomi. Dan kita sarankan kepada rakyat Aceh, kali nyoe hasil panen, meunyoe iteumé panen ya, tameulakée boh meuteumé panen hasil padi, nyoe meusineuk bék neupeubloe, neupatéh teungku. Bék neupeubloe. Ekonomi anjlok besar-besaran ke depan nyoe teungku meutuah. Ha, rupiah down. Nyan tu baru tateupeue nyoe péng hana yuem. Dari zaman sebenarnya sudah kita beritakan lewat pernyataan yang diapakan oleh Rasulullah, peringatkan bahwa geutanyoe bék bergantungan dengan mata uang kertas. Mata uang kertas nyan neupeugah lé Nabi, singoh jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Nyan teuh tapeugah jameun teungku hana soe patéh. Pakon uroe nyoe na péng mainan? Nyan hanjeuet keu pelajaran keu geutanyoe. Nyan péng mainan nyan nyang peugét Yahudi kafé teungku. Awaknyan dipelajari dari hadis Nabi bahwa nanti pada akhirnya péng-péng kertas nyan jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Maka kita bergantunglah, berpegang kepada jual beli pada dasarnya dinar wa dirham. Nyang keunan rot. Maka jih meunyoe na péng bacut teungku, memang hana kepentingan. Bloe lé méuh teungku sigram, bloe lé kumpulkan, kumpulkan. Untuk kesuksesan orang di akhir zaman nantinya, ureuëng-ureuëng nyang berpegang kepada méuh teungku meutuah. Nyang peureulée keuneuk peugah, na gobnyan simpanan méuh walaupun hana le, nyoe keunoe rot akan bisa merubah kehidupan. Nyang laén don mandum. Uang-uang digital, ureuëng nyan ka lôn sampaikan di 2017, keuneuk tamong 2018. Pernah lôn sampaikan, meunyoe di Aceh Timur, di Langsa na, Kuala Langsa na lôn peugah inan pidato nyan. Oleh nyan di Bireuen na, di daerah Peusangan kalau saya tidak salah. Nyan awai neuberitakan oleh Rasulullah. Makanya pelajarilah, nyoe maah gurée-gurée lôn. Nyoe dakwah bék tapeugah dakwah dayah. Ya, ilôn sebenarnya meunyoe i dayah cit payah lôn tem teungku meutuah. Karena i dayah meunyoe tapidato kan tong ron. I dayah. Dayah cit 24 jeuem ureuëng lam iéleumé Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe tapidato lam dayah teungku lagée tanyoe tatueng ié lam ujeuen teungku hana meuri ié nyoe. Le that ié ujeuen mantong. Ilôn lôn muphom mata nyan, cuman gurée-gurée lôn, lôn lakée meu'ah malam nyoe, nyoe pidato malam nyoe, pidato umum. Umum, tidak dikhususkan kepada, hai keu gurée droe tinoe, peue teuh ceramah teungku. Nyan hana geupeubeuet tanyoe rayeuk tuwah. Meunan jih gurée lôn. Meunyoe kepada umum lah ya, masyarakat dan keu geutanyoe bersama. Nyan tuka-tuka pikiran. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah, péng-péng nyoe teungoh, awai kali lôn beritakan tentang apa? Tentang kita akan beralih fungsi nantinya kepada sistem digital. Nyan hana soe deungoe teuh tapeugah masalah nyan. Nyoe teuk ukeue teungku, trok bak blong kot, scan barcode. Oh kon, ente neu. Peue nyang teungoh ngetrend jinoe, QRIS. Ente na OVO, hana teupeue-teupeue lom nyan, uang digital. Rot Dana. Padum boh kol sikilo? 3500 ka teungku jinoe. Lôn sikilo itingoh, ban tajok péng, hana pakai péng nyang kamoe teungku. Ngon peue cit, scan barcode. Boh kol ngon barcode, ngon barcode nyang boh kol tapéh. Jadi kecanggihan zaman memang lagée nyan kan, Bitcoin lagi pasar jih teungoh naik turun nyoe teungku. Mata uang dunia nyan sistemnya digital. Nyan akan perlahan akan gadôh ndak nyan teungku. Enteuk woe lom sistem dasar. Cobalah pelajari sistem dasar kita kan di Aceh. Kita tidak berbicara masalah pertama sistem jual beli di Arab, hana tapeugah. Kita tapeugah di Aceh betul. Di Aceh jameun sistem jual beli, sistem barter tu di Aceh. Hai palaén meunan cit, teuma hana peureulée tabicarakan teumpat gob, ya, tabicarakan Aceh. Sistem barter maknanya kan ada istilah lada si cupak di Aceh. Maka jih gob teungku watée peureulée dari Cina, Malaka, Hindia, peulom Turki, dudoe barô Belanda teungku. Nyan watée itamong awaknyan u Aceh, awaknyan imé barang, maka jih Aceh makmu that teungku, makmu that. Dan watée disortir, mata dunia melihat bahwa kelebihan Aceh itu yang pertama, hasil bumi teungku. Hasil bumi kualitasnya 1 banding 150 ata gob. Sineuk ata Aceh, ata gob 150 kualitasnya. Maka berbondong-bondonglah dari Uni Eropa atau negeri luar, Timur Tengah, semuanya hijrah ke Aceh. Meunyoe dari segi atau jalur para alim ulama Timur Tengah, nyan watée dibantai keturunan Saidina Husin. Yo, Saidina Husin nyang keujadian di Karbala nyan teungku, lheueh keujadian nyan, nyan ka mulai diburu keluarga dan ahlul bait daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pun akan dibantai. Bahkan pada masa nyan kan pernah diprogram untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Maka bak watée nyan kebijakan pemerintah Arab Saudi geupeugét kerengkeng teungku. Dipageue kerengkeng kon ateueh. Karena ada upaya pencurian jasad, jasad Nabi nyan teungku. Karena mulia that. Awaknyan hai teumike kelebihan-kelebihan lewat mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Hai teumike sehingga Yahudi pun ikurek tanoh teungku. Kôb jiôh ikurek tanoh bawah tanah ijak inak cu teungku. Tapi kerengkeng nyan geupeugét dari ateueh sampai troh u yup keudeh teungku. Han leupah itamong. Terdetek bak kamera lah meunyoe bahasa geutanyoe, sehingga gagal mereka untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Nyan hina watée jibantai ubena keturunan-keturunan Nabi tu yang berkaitan dengan Nabi semua. Makanya plueng, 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 kuplueng teungku, sambil berniaga, plueng peuseulamat droe juga sambil mendakwahkan Islam. Makanya le ulama-ulama seperti lagée di Baghdad, itu ada sembilan orang kalau saya tidak salah, na sikureueng droe teungku di tahun 12. Thon 12 jameun ka geuhijrah. Makanya Aceh nyan di thon 12 ka na, ka na Aceh. Makanya dia tapeugah meunoe teungku, awak Indonesia ko icah, ko icah, meunyoe patéh lôn. Keupeue ya peugah lé ata-ata nyan. Nyoe teuh bangkit lom jih teuh emosi ataupun kemarahan rakyat Aceh. Rakyat Aceh nyoe hana mudah terpengaruh teungku. Bèk tanyoe deuh tapeugah hanteuk kita memprovokasi akan bangkit lagi nanti semangat perjuangan, hana. Aceh saboh mantong, di mana pun kalian berada, kalau kalian mau memahami bagaimana karakter Aceh, Aceh yang jangan kalian khianati. Karena Aceh sigoe terkhianat, teungku, seumeu udép akan tinggal. Itu karakter Aceh. Maka kalau kalian tidak mau Aceh bangkit dalam gejolak seperti yang sudah ada, maka jangan khianati. Kalau kalian mau berjanji, boleh, tapi kalian tepati. Ketika janji nanti kalian khianati, inilah timbul kemarahan daripada Aceh. Nyoe nyang sabe-sabe peureulée taneuk peugah. Boka. Jameun kon Aceh, yaitu masalah beli-beli barang itu barter. Makna barter, tukar dengan jumlah yang sama, walaupun barangnya berbeda. Awaknyan ijok umpamanya enteuk bajée-bajée, ija bajée nyang lagak-lagak, tuka, tanyoe jok lada keu awaknyan. Penting that lada nyan, Teungku meutuah. Lada, cengkeh, pala, kiro, peue lom nyan. Le pokok jih hasil-hasil bumi Aceh. Inilah yang mengundang Belanda yang akhirnya terjun jak tamong u Aceh, yang ingin menguasai Aceh nyan jameun. Teuma tanyoe bék peureulée peugah sejarah nyan, nyang peureulée taneuk peugah peue? Masalah méuh, hadirin yang berbahagia. Dek nan jiburu Yahudi nyan. Makanya lôn khawatir ureuëng syiek lôn. Nyoe lagée nyoe tanyoe di dayah mantong jeuet tapeugét-peugét acara kan. Peu kheueh thon ukeue mantong jeuet, gohlom teuntée. Gob diupayakan bagaimana sinar Islam itu jangan selalu terang. Ada upaya-upaya oleh mereka untuk memadamkan cahaya Islam. Buktinya apa? Kita tidak menuduh, tapi kita belajar dari pengalaman yang sudah kita lewati. Lebih kurang nunggu ya. Ya kan? Nyang ka u likot tadi gai peungeut baru ta lewat COVID nyan. Nyan sok keuneuk kheun kon ci neubeudôh inong ata peuteupat ngon lôn niko. Nyan teuh peugah masa nyan COVID nyan ipeungeut tanyoe hana sok teurimong niko. Nyang barosa kan, itu kan ada pemberitaan yang sedang heboh hari ini kan di media sosial masalah Jeffrey S. Hastings nyan. Nyang icatok brok nyan, nyang peugét pulau setan, tempat meuzina, Teungku, bina pejabat-pejabat negara, termasuk Bill Clinton dan George Bush juga terlibat di dalamnya, Donald Trump juga terlibat. Ya Allah, Umi, sebenarnya jih bék tapeugah, tapi hanjeuet tapeugah, icah. Ipeugét pulau setan untuk berzina, icok aneuk miet di bawah umur. Lheueh jiseutuboh aneuk miet meutuwah nyan, Teungku, jiplah, icok asoe pruet, jipeupisah, jipeugét keu alat mainan, nyan bak pulau setan hari ini terbongkar, Teungku, ya. Uroe nyoe ka jipeuék pengadilan Inggris, Teungku. Ya, terlibatlah ada padum droe pejabat-pejabat tinggi negara Indonesia, entah ada terlibat, kita pun belum tahu. Nanti kita lihat, Teungku. Nyang paléng keuneuk peugah pun dub nan, Teungku. Pulau nyan sengaja dilindungi, kata mereka. Pulau nyan adalah satu-satunya pulau di dunia yang menanti keluarnya Dajjal alaihi laknah. Preh itu bit dajjal. Teuka hana treb lé neu, dek noe ka perlakuan. Bahkan ikheun pulau setan karena kelakuan mereka seperti setan, Teungku. Memang lagée iblis. Hana rasa kasih sayang kepada manusia. Soe nyang bertentangan dengan mereka, mereka punya uang, mereka punya kekuasaan. Semua bisa mereka kerjakan. Inikah ajaran nyang teungoh geutanyoe peukheun jalani dalam kehidupan? Nauzubillah. Lôn khawatir, lôn khawatir. Kita khawatir takut-takutnya peue na lom virus óh lheueh nyoe, lôn teubi-teubi ingat. Jameun watée COVID nyan, Teungku, bahkan ada salah seorang militer dari Amerika, dia membongkar bahwa konspirasi elit global bak watée nyan yang melibatkan, peue kheun nyan, na sidroe petinggi di Amerika Serikat nyang ka tuwoe lôn catok, nyang peunemu Microsoft nyan, Bill Gates. Nanti lah gobnyan hana-hana buet tu ni, carilah Bill Gates nyan, soe cit ni, kadang-kadang na roh syarang dia tu, oh ni. Cukup brok Bill Gates nyan, nyan. Pane virus COVID-19 nyan, pane ni ata jih. Nyang meurumpok ngon Jokowi awai peugét kerjasama di dalamnya siapa-siapa menteri nyan, kesehatan, mandum terlibat awak nyan mandum ya. Awak pajoh péng nyan. Membaru tak kalau peugah Bapak Prabowo, tolong diaudit kembali, Pak, péng-péng COVID. Keuneuk ikei pancuri COVID soe-soe inong. Na Teungku, péng COVID nyan le that hana meuho dum nyan. Peugét 3M, cuci tangan, cuci nyoe, cuci, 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 péng sajo lengkeh. Itu nyoe teunginggi, teunginggi, teungoh peugét acara dakwah hanjeuet, teungoh peugét mulod hanjeuet. Nyang watée nyan Teungku bertepatan na ulama di Aceh yang meninggal. Hana lôn sebut nama. Lôn sempat hadir. Watée kamoe keuneuk cok momen, keuneuk cok video, ipeugah lé ada salah seorang aparat, "Jangan ambil video." Pakon? Takot enteuk ata nyoe viral sampai u pusat, kamoe keunong, hanjeuet na keramaian. Aneh kan? Ureuëng meuninggai hanjeuet na keramaian. Kiban cit Teungku taleuh-leuh keudroe di nan. Bangai. Atra Islam bacut-bacut ipeugadôh, ipeugadôh, ipeugadôh Teungku. Alasannya apa? Penyakit Teungku, penyakit. Teungoh penyakit. Nyoe di Aceh Timu nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Di Aceh Timu. Putra taneuk peugah, Teungku. Ada salah seorang supir ambulan. Geuduek ngon lôn geupeugah pengakuan, peue pengakuan? Watée nyan dicok sampel lheueh di-swab nyan, ka lheueh swab mandum terdata, enteuk hasil lab nyan di mana? Banda Aceh. Ka, icok bék salah lôn lé 180 droe watée nyan ko. Alèh 1180 droe ka tuwoe lôn, lheueh icok mandum sampel nyan Teungku, ipeuduek lam moto ambulan, iyue ba teukeudeh Banda Aceh, ideh lab jih Teungku. Ideh enteuk iteubiet hasil apakah positif atau negatif. Ka. Aneh jih, watée beurangkat ambulan nyoe Teungku, barô trok Lhokseumawe. Barô trok Lhokseumawe. Ureuëng nyang icok bunoe hana jiteupeue bahwa hasil swab bunoe nyang mé gobnyan, hana jiteupeue gobnyan mé Teungku. Ureuëng nyang icok bunoe nyan itelepon gobnyan. Geutanyoe untuk sementara bék lé tameurumpok. Pakon? Lôn ka iteubiet hasil lab, berarti lôn positif corona. Ata nyang icok sampel bunoe, nyang di-swab bunoe. Nyoe, nyang keunan roh nan lôn. Ipeugah nyang keu hasil jih lôn positif corona. Geukheun lé gobnyan, hai mumang hai. Nyan tai swab bunoe, sampel jih empat lam moto lôn, moto barô trok u Lhok, gohlom trok Banda, kiban cara na positif. Lagée permainan. Meunan lôn peugah nyoe, peureté pejabat-pejabat, hai teurimong, hai teurimong. Han ka teurimong keu keutan, keu putra urusan ngon lôn. Nyang hana bék neupeuna, singoh tanggong jaweueb keu Allah nyang peureulée keuneuk peugah. Masalah minta rezeki, minta rezeki ju. Jangan kalian korbankan agama. Bék watée dineuk peugét nyoe sang-sang nyoe jeuet keu proyek, nyoe jeuet keu proyek. Tapi jangan libatkan agama. Agama-agama berani neupubloe untuk membenarkan sesuatu yang tidak ada. Apalagi ini ada kaitannya dengan Yahudi. Tapi pakon ada Yahudi lagot that bak geutanyoe, nyan kuteumiki tu. Ibu-ibu tengok neubloe eungkot, iya ke dia. Ikheun nyoe, hop, nyang kon dong. Nyang padum. Awak meukat eungkot ideh idong meja inan. Peubuet kai peubuet. Saboh, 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 saboh. Cedera aju-aju Teungku, syariat agama nyoe cedera. Dicederai oleh mereka. Tapi meunyoe hana tem bangkit dan kita suarakan kebenaran tu, maka kita khawatir ya. Peu kheueh ureuëng Islam Teungku ka lheueh pajoh atra hareuem sampai ka geulhom rasa takut kepada kafé, naudzubillah. Sang-sang ka lagée nyan, lôn teumakot lôn. Meunyoe memang nyoe, ya Allah, bék roh lôn. Bék roh lôn. Hai kutanggong jaweueb lôn singoh di hadapan Droen, ya Allah. Ya teuh ayah. Uroe nyoe jeuet takém-kém, karena tapike tanyoe mantong umu, mantong jeuet taudeb, talikek-likek hinoe lam donya nyoe. Apakah kita tidak ingat? Tiba masanya nanti umur kita di-stop. Trok masa tawoe bak Allah. Nyang ideh teuh geutanyong lé Allah. Peue tajaweueb kira-kira? Na pernah teuingat na nyan? Nyoe keuh nyoe ya teulom. Ilôn khawatir dan menurut keyakinan lôn, kita khawatir dan takutnya na lom virus ukeue nyoe. Nyan jiteubiet-teubiet lé. Peulom jiteubiet buleuen puasa virus nyan, nyan pih ka jeuet keu buet lom. Kan nyang jinoe tayue pakai masker awak nyoe, tayue pakai masker nyan nyoe. Paksa lom, paksa harus pakai. Meunyoe hana, hanjeuet payah pakai. Ilôn beumaté han kupakai. Keu awak nyoe, peue lé droeneuh, peue that neulawan? Kon lawan, sabab pakai masker nyoe ureuëng nyang keunong peunyakét. Ureuëng sehat keupeue pakai? Ngat na peunyakét. Kan logika taputa-puta inan mantong. Mantong keujeuet teukeunong razia-razia masker, ilôn han kupakai nyoe. Kon keu sombong. Buktikan ilée bak lôn. Neubuktikan bahwa nyan beutôi na peunyakét nyan, beutôi. Nyoe ureuëng reubah ateueh Honda, peuplueng rumoh sakét, covid. Ya Allah, dum nan bangai cara mita péng lé, hana cara laén peue? Operasi ginjal, batu karang, meninggai, diklaim covid. Nyang sakét that cukup penghinaan. Karena dalam bab menguburkan jenazah, itu kan ada perbedaan antar mazhab ya. Nyang meunyoe dalam mazhab Imam Syafi'i, trok bak tingkat lihurmatil mayit. Ha, trok bak tingkat menghormati mayit ketika mengubur dalam ie sekalipun. Pakon uroe nyoe bak covid nyan nyoe hanjeuet jak keuluwarga nyan meunan-meunan jitulak ju jitôb ju, soe tanggong ata nyan mandum nyoe. Peue jeuet meunan-meunan. Islam indah that nyoe. Watée jiatô lé Islam lagak that, asai ka icaplok lé Yahudi ka hanco ata Islam nyoe. Neupelajarilah dari pertama imam kita, Imam mazhab Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Mandum ikut campur awaknyan nyoe. Untuk jilho-lho huköm Allah. Ukeue nyoe hana ampeuhan nyoe, karena mereka, maka lôn khawatir. Kemarin kan watée Bapak Prabowo ka menjamin keamanan Israel ya. Tapi mudah-mudahan ya, Pak Prabowo nyan itu seorang jenderal, gobnyan sidroe teuntara, han mungken hana geuteuoh, Teungku, geuteuoh. Bahkan gobnyan watée geupeuteubiet statement nyang geupeugah, ketika nanti ada penyerangan terhadap negara kita Indonesia, siapa yang mau bantu kita? Itu ada keluar kalimat oleh Pak Prabowo. Neuseutôt kalimat nyan, Teungku. Lôn peureulée keuneuk tegaskan kembali, Teungku. Di mana dakwah nyoe lôn peugah sabe, Teungku. Supaya video nyoe trok bak Bapak Prabowo. Nggak usah khawatir, Pak. Droeneuh ya hana soe bantu ketika datang penyerangan. Contohnya, kita taruh sajalah Israel. Umpama Israel tiba-tiba datang menyerang Indonesia, Bapak khawatir nggak ada yang membantu. Pak, neugaris bawahi, Pak, tetap Aceh yang membantu. Meunyoe kon teudaeu. Zaman masa phon proklamasi kemerdekaan Indonesia di 1945, itu kan geudong Bapak, apa nyan, Soekarno. Ai, Soekarno pun duri nyang peungeut-peungeut bangsa, nyoe pun nyang keungkong nyan. Iya, Soekarno dari 1945, 46, 47, 48, 3 tahun. 3 tahun Soekarno menjadi presiden Indonesia, Belanda kembali, Teungku. Baca sejarah. Itu terjadi agresi kedua Belanda di tahun 1948, jirongrong kembali Pulau Jawa. Soe bantu? Aceh. Maka eunteuk neukalon bangkét lom Islam nyoe, Teungku, yaitu berawal di Asia Tenggara, bukan Indonesia yang membawa nama, melainkan Aceh akan bangkit lom Islam. Eunteuk taeu, insya Allah, Teungku. Hana pun nge-nge dilong dia aku peugah bam lagèe ka icah tu. Bèk tabe-tabe hana yum geutanyoe Aceh. Hai, Soekarno. Soekarno, Teungku, maaf, bukan kita menghina. Ini itu bi. Tinggai meunoe. Hana jadi keu jeuet keu presiden. Baru 3 thon. Baru 3 thon idup keu presiden, ibalek lom Belanda, Teungku, jiseurang Pulau Jawa habis-habisan, ubena pejuang-pejuang diratakan. Hana soe lakèe bantu. Geuteubiet Soekarno rot pintoe likot, geuék pesawat keudeh u Banda Aceh geujak. Baca sejarah. Keudeh u Banda Aceh geuplueng, Teungku, meurumpok dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama Abu Wahab di Seulimum, yang kedua Abu Hasbalah, Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang keempat Abu Daud Beureueh. Peuet droe ulama Aceh geumeurumpok Soekarno di Hotel Aceh, yaitu Kutaraja Banda Aceh. Ideh geurengek-rengek Soekarno lakèe bantu, "Hana lé, hana lé, hana lé, lôn ka abéh bantu, bantu." Geukheun lé Abu Hasan, "Hana teumpat laén keuneuk lakèe bantu, karena pimpinan mujahidin Aceh terbesar, tertinggi, yang punya kekuatan, Teungku Chik di Tiro, Allahummaghfir lahu." Teungku Chik di Tiro peugah teurimong meunan-meunan laju, cit ulama, Teungku. Maka jih beuhe-beuhe that ulama geutanyoe Aceh hana peumayang kan. Sampai 5 teungoh jeuet neutak tanda. Pakon beurani neupeugah meunan, Teungku? Ilôn lam masa Covid nyan lôn datangi ulama Chik Aceh. Ulama Chik Aceh. Uroe nyoe mantong na sidroe teuk di Aceh Timu, tapi saya tidak menyebutkan nama. Bèk enteuk ngon wab dakwah lôn didatangi beliau kan, ilôn bèk, Teungku. Watèe ka hana lé beliau enteuk lam bumoe Allah nyoe, baru lôn beurani lôn ungkap dalam dakwah. Saya datangi ulama-ulama. Lôn tanyong, "Peue ka jeuet meunoe, Bu?" "Meu'ah, meu'ah. Kon kureueng aja, kon hana adab. Lôn na eu keupastian bak ulama Aceh. Apakah jeuet meunoe-meunoe membiarkan kejadian lagèe-lagèe nyoe, rakyat terus menghina ulama ngon gara-gara kejadian Covid lah, inilah itu." Semua kan ujung-ujungnya menyudutkan ulama. Ilôn han lôn teurimong. Han lôn teurimong atra nyan. Maka lôn tanyong bak Abu, "Ka jeuet meunoe, Abu?" Maksud jih kiban, kon peue ka jeuet taiem lagèe nyoe, Bu, atau bèk tabeudôh atau tamuprang lagèe ju. Geupeugah lé Abu nyan, "Tanyoe kon bansa yo, nyang hana ulama nyoe. Tanyoe kon bansa teumakot nyan." Nyan kaedah jameun nyan bèk tuwoe, Aceh beuhe bak muprang, Padang jago peugah haba, Batak nyang le duek i kantô, nyang boh atô teutap ureueng Jawa. Nyan bèk gadoh-gadoh. Droeneuh teuh hana buet neutuléh nyang na fa-fa, malam puasa na fa, gèt carông nyan. Icah, Teungku, icah. Ilôn nyang peureulèe lôn keuneuk peugah nyoe bukan untuk apa-apa, untuk mengembalikan jati diri dan keberanian kita bangsa Aceh. Lôn takot, ayah. Nyan meunyoe dibalek nyan si Donald Trump nyan nanti bisa saja kan. Itu kan presiden Venezuela, jeuet agoe diculik ipeugah atau lain sebagainya. Itu kan propaganda mereka kan. Intinya si Donald Trump nyan ini kuasai karena dipikir jih adalah nanggroe terkuat di donya, jih nanggroe terkuat. Alian PBB pih jih. Peue lom saboh teuk, Uni Soviet pih jih, NATO pih jih, mandum jih. Nyan maka jih Rusia hana seunang keu awaknyan ku, cuman bèk le that lôn peugah antar negara lah kan, karena pertemuan geutanyoe bukan untuk membahas mengenai politik global dunia, tidak. Tapi sedikit banyak kita harus mengetahui itu. Beutateupeue ôt na ka uroe nyoe antara Islam dengan Yahudi, awaknyan teutap han iem. Cepat atau lambat awaknyan akan jipeukaco keunoe Aceh nyoe. Karena nyoe target mereka. Kenapa? Karena melimpah ruah cadangan gas meuh, yaitu batu bara di Aceh, nikel, peue kheun lom saboh teuk nyan, biji besi. Dumpeue na di Aceh nyoe. Nyoe ban lôn woe mantong, tapi nyoe bèk neupeugah bak gob, bak droeneuh kupeugah. Ban lôn woe di daerah Panton Luas, Aceh Selatan, Trumon nyan. Nyoe tang Trumon nyoe, buet Trumon jih, Aceh Selatan teungoh. Nyoe kon enggak Trumon ku. Keunoe lom, berarti Panton Luas. Meunyoe Trumon kudeh lom, ukeue lom. Ayah, ngon mata nyoe kalon ya, nyoe. Sepanjang jalan lôn kalon mandum na gelondongan emas. Mandum deg, deg, deg. Mai lôn peue ipeudeh peurontok malam-malam. Kon peurontok teungku ngon giling-giling meuh. Ha? Meuh. Nyang meuh rata rumoh, rata rumoh. Aneuk muda, maaf, nyang sebaya-sebaya lôn mantong. Ukuran panjang pendeknya kon wajah, wajah na peuneu'eu wajah lôn. Idroe kutreun moto bunoe mantong ka meuramah inoe. Bang kutreun moto kheun lé ureueng inan bunoe reuminéh balée nyan. Tabrak itam ureueng. Maka jih lôn kureueng sehat laju, kureueng sehat laju sakét lôn. Bunoe teuh unoe, inoe kana lôn dong inoe kan, Walidi neudong inan kan. Kheun lé ureueng inong. Beda ngon bak foto. Lôn dok kudeungoe, dok kudeungoe, nyan dok kudeungoe. Bèk salah lôn kan, binéh tameh jih untuk. Teuh bak foto memang nyoe geunan ku putéh, tapi nyang trok ijo kata malaikat. Macam ilôn kudu kudeungoe, dok kudeungoe. Kon nyan nyang peureulèe peugah, hadirin yang berbahagia, nyan biasa deh nyoe, biasa. Nyang peureulèe keuneuk peugah apa? Nyoe adalah tahapan untuk jaga-jaga ureueng syik lôn. Tajaga. Gob ateueh nama na hasil melimpah ruah di satu daerah. Apalagi kan kita ini kan, mencuap nama Aceh itu adalah sebagai akar peradaban Islam se-Asia Tenggara, Bapak. Ya, se-Asia Tenggara. Akar pusat peradabannya itu di Asia Tenggara itu di Aceh. Makanya perlu kita ingat kembali, ya, mudah-mudahan apa yang telah kita ambil peunutoh, peunutoh nyang ka lheueh tacok daripada babah ulama, ureueng nyan tapeutheun. Dan kita doakan para alim ulama yang na di Aceh selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dapatlah neubimbing geutanyoe terus di jalan Allah yang mendapatkan keselamatan untuk menuju negeri akhirat. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tokoh agama, para alim ulama, baik yaitu abi, abati, abana, walid, walidi, baik itu pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, yaitu khususnya wilayah Peureulak Timur, ya, umumnya bansigom bumoe Allah atau di Aceh. Istimewa bak malam nyoe kita haturkan takzim wa takrim kita bersama kepada Abu Ruhani kita, ureueng syik geutanyoe bersama, walidi beserta keluarga selaku pimpinan atau ureueng syik rohani geutanyoe. Mudah-mudahan terus diberikan hubungan ikatan kita dengan guru kita dunia wal akhirah. Amin ya Allah. Ureueng syik lôn, lôn cuman biôk teuh gaji lôn peusan nyang menyangkut dengan dayah. Meunyoe abu geutanyoe di Blang Bladeh neupeugah, dayah nyan merupakan wadah. Wadah itu adalah tempat. Ada apa di dalam wadah tersebut? Semua kandungan syariat agama Allah yang nantinya akan kita masukkan di dalam hati aneuk-aneuk geutanyoe bangsa Aceh. Makanya, dari hal nyan patut dan berkewajiban ateueh geutanyoe untuk menjaga tempat yang mulia nyoe. Ureueng syik bang tuan yang berbahagia, ilôn dari phon lôn tamong teungku merasa takjub ateueh bangunan-bangunan dayah nyoe yang serba sederhana, termasuk rumoh yang mulia. Cit takalon kesederhanaan nyoe akan membuat ketertarikan ku. Pribadi lôn, nyoe pribadi lôn peugah. Maka merasa nyaman lôn trok tempat nyoe, ayah. Nyoe jujur lôn peugah. Maka nyoe tugas geutanyoe untuk menjaga tempat nyoe bèk sampai padam. Meunyoe sempat padam tempat-tempat lagèe nyoe, tempat tapeurunoe beuet, tempat talheueb jahé bak tuboh aneuk geutanyoe, maka neupreh mi. Na lom ukeue nyoe, hana peue lôn na lom. Mampu teungku nyang keu nyang meukarya gitan ngon nyan. Bala geubri lé Allah meunyoe teumpat maté dayah. Walaupun dayah uroe nyoe ngon dayah jameun teungku kan, Walau fungsinya itu sama, tapi proses, proses. Kiban meunyoe ngon bahasa Aceh, kiban tapeugah. Hubungan, nyang meunan. Hubungan antara geutanyoe seumeubeuet deungon ureuëng nyang tapeubeuet, deungon keuluwarga ureuëng beuet. Tang meunan nyang ka abéh, hana kutoe peugah lé tang nyan. Meusti tapeugah meulaén lom, hana kutoe lé, neupiké keudroe jeuet. Tasurah ju keudeh, nya meunan, ngon tasurah kadang muphom ureuëng. Nyang pui likot, cit neueu kai prang lom peue, cit. Kan tak iya-iya tu. Pakon jinoe Teungku Maah. Lagée-lagée ka kureueng beureukat ileumé. Nauzubillah. Karena Teungku Umi, ya, tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe. Ini contoh saja, ya. Tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe, tapi aneuëk tanyoe na geubeuet inoe. Ya, nyoe contoh mantong Teungku, karena inoe dayah nyoe tapeugah haba ka. Nyoe gurée-gurée nyang na lam dayah nyoe, walau tanyoe hana tabeuet bak gobnyan, nyan gurée aneuëk tanyoe, nyan gurée tanyoe. Nyang meunan jih. Ikatannya, ikatannya demikian. Makanya, tapeugah ata jameun biuk. Ilôn galak peugah ata jameun ku. Mungkin ikheun lé gob meunoe, "Teungku, keupeue ata jameun?" Meunyoe hana tapeugah ata jameun, hana teupeugah peugah ata uroe nyoe. Nyoe Teungku, ngat na teutu'oh perbandingan. Nanti kan ada celah-celah yang bisa kita masuk untuk bisa kita ambil keberhasilan ureuëng awai itu bagaimana? Metodenya itu macam apa? Nyang keupeunténg tapeugah ata jameun, ya kan? Jameun, jameun nyoe. Meunyoe teungku dayah meusé geuteubiet geujak jép kupi bak keudè, ya, bak keudè. Gohlom geutamong bak keudè, Teungku beuh, gohlom geutamong bak keudè. Nyang ureuëng nyang na lam keudè geusah bak ureuëng po keudè. Nyan teuk teungku nyan meunyoe geujép ié bèk neucok péng lôn bayeue. Geukheun lé ureuëng po keudè, "Kiban jalan bayeue ata gob droe mantong mutang." Kon pokok jih walaupun mutang nyang kupeugah beuh, nyan beugadôh beunteupeu droeneuh nyan aneuëk lôn gobnyan seumeubeuet, gobnyan peubeuet dayah nan teupeu droeneuh. Jadi gurée aneuëk lôn, nyan gurée lôn. Nyan tanggong lôn, lôn tanggong walaupun kumutang tuléh nyan ata gobnyan bèk cok péng. Nan deungoe, nyan jameun ku, tapi jameun nyan. Jameun. Uroe nyoe, gurée keuneuk jép kupi bak keudè Teungku, gohlom trok bak keudè. Awak nyoe nyang di luwa-luwa keudè mandum ikheun, "Eh, pat ka na awak bayeue ié, ya." Maka jih wajar Teungku, aneuëk tanyoe watée ijak mantong timang, watée iwoe dayah kok ka keumeurigée-gée singét kok sang nyoe. Ileumé singét mandum nyang trok bak jih, nyang geupeurunoe timang, nyang trok bak jih singét. Pakon ureuëng syik. Nyoe Teungku kon lôn jak peuhina tanyoe tidak, ya. Karena lôn kalon ka kureueng. Hormat menghormati kepada gurée-gurée dayah nyoe ka kureueng lôn kadai lôn. Ka sang-sang lagée gurée jeuet mayang. Jeuet mayang-mayang ngon gurée. Jameun, oh, beugeulewat mantong, maaf ya, tanyoe-tanyoe ibu-ibu, ah. Ka han tateumé cok ija. Jameun tapi. Ureuëng nyang biasa mantong. Ikheun lé gob, ka neutôb ulée, pat Teungku. Biasa, ilôn ngon Teungku nyan biasa, ungkeng-ungkeng uroe. Adab hana lé tajaga, Teungku. Fungsi gurée nyoe hana lé tajaga lé geutanyoe, maka wajar ileumé nyang trok bak aneuëk geutanyoe hana lé keubeurkahan. Nauzubillah. Nyoe peunteng that tajaga ureuëng syik lôn. Meunyoe taakui, kita yakin bahwa gurée nyan jeuet keu gurée aneuëk lôn, kenapa tidak bahwa gurée nyan pun jeuet keu gurée geutanyoe? Peue treun ka leubeh geutanyoe sehingga hana yum lé gurée bak mata geutanyoe. Nyang leubeh geutanyoe peue atra? Sehingga ngon keuleubèhan nyan bisa meurendahkan martabat gurée. Nauzubillah. Bahaya, ya. Umi, bahaya. Ubé-bé na keumampuan, bukan seharusnya dan wajéb. Geutanyoe nyoe hana keurot keu gurée bèk tajok mandum tasut. Itu juga tidak ada anjuran demikian. Itu kan tergantung kecintaan kita kepada agama, karena yang diajarkan guru itu adalah ilmu pengetahuan agama. Galak teuh keu agama, cintailah gurée-gurée geutanyoe ureuëng syik lôn untuk membawa keberkahan, yaitu pada jalur ilmu pengetahuan agama. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe yang turut membantu taklim wa muta'allim dalam dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Ban bandum istimewa takzim kepada santriwan dan santriwati, baik yang mantong bertahan atau yang memang sudah berlibur, berhubung geutanyoe keuneuk sambot buleuen suci Ramadan. Dalam hal nyan, ban bandum gurée-gurée kamoe nyang na di dalam dayah, istimewa Sama-sama pula bék tuwoe geutanyoe. Ummi, sebenarnya dalam dayah nyoe ada pelajaran yang begitu mahal. Tinggal saja tacukéh beu, supaya kalian jangan lupa. Na teungku. Allahummaghfir laha, kepada ibunda kita, ibundanya Walidi yang seumiyueb empat likot nyan. Nyan pelajaran. Neusi bayangkan siat bagaimana indahnya alam yang beliau hadapi keudéh teungku, yang beliau neujok tempat lé Allah. Sementara di selingkar beliau itu semuanya orang sedang diajar untuk mengenal Allah. Kiban bahagia gobnyan idéh teungku, neusi bayang teungku. Nyan geuteumé éh dalam komplek dayah lagée nyoe. Man tanyoe hana dayah teungku bagaimana? Cintai orang yang peutimang dayah. Dengan tacintai, peue nyang na kemudahan tajak jok keu ureuëng nyang peutimang agama Allah, kita niatkan pahala untuk orang tua kita, di mana pun posisi kuburan ureuëng syik nyoe, tetap mendapatkan kemuliaan di alam barzakh. Nyan pelajaran. Lôn teuh lôn kalon, ya Allah. Neukalon lagée Allahyarham Abu Tanoh Mirah. Luasan kuburan nyan, óh lheueh nyan Abu di Blang Bladeh. Ya Allah, kok hawa teungku. Hinoe neuseumiyueb, lingka nyoe ureuëng beuet mandum tiep malam. Ya Allah, peungeuh kubu nyan. Jiôh daripada azab dan siksa kubu. Lôn yakin, yakin lôn teungku. Nyang keu lagée nyan harapan geutanyoe teungku. Karena yang perlu taingat, watée geutanyoe udeb ngon watée maté teungku, mantong le watée maté. Nyang meunan cara peugah ngon bahasa Aceh. Watée taudeb gohlom teuntée 50 thon. Na ureuëng meuninggai 35 thon. Pajan ka teungku? Ka 90 thon nyang ka teungku. Berarti kan treb that tanyoe lam kubu. Udeb lam donya siat. Contoh, Nabi Adam. Nabi Adam padum ribée thon ka teungku meutuah. Hana meutatudum ribée piléh ka geuwoe bak Allah. Umu 1000 thon ka. Nabi Muhammad, 63 thon 4 uroe leubeh kureueng. Geuwoe bak Allah ka 1400 thon leubeh. Artinya, jiôh that perjalanan idéh teungku, maka perbekalan itu sungguh di ateueh lom teungku. Ot-ot nong kan, ka seb nyoe, han. Tidak ada kalimat cukup untuk amal geutanyoe kembali ke alam barzakh. Nyang meunan bahasa teungku meutuah. Makanya, selagi ada kesempatan bisa kita berbuat kebaikan, berbuatlah. Karena itu nantinya han mengalir keu gob. Droe teuh keureuja, droe teuh nyang meunuai. Itulah harapan kita bersama. Ureuëng syik bak meutuah yang berbahagia. Takzim kemuliaan yang tidak pernah kita lupakan kepada tim muspika pemerintahan tingkat kecamatan, baik itu Bapak Camat yang kita muliakan, ataupun Bapak Koramil, Danramil, atau Bapak Babinsa, Pospol, Kapolsek, baik yang berhadir atau yang berhalangan, ban bandum geutanyoe muliakan. Demikian yang kita cintai, kita hormati pimpinan pemerintahan tingkat gampông yang mulia, yaitu Bapak Geuchik, baik itu PJ atau yang terpilih atau yang baru kita calonkan, kita hormati dan kita cintai pimpinan gampông geutanyoe yang mulia. Demikian perangkat-perangkat desa yang juga turut hadir dan ikut menyemarakkan acara geutanyoe di malam nyoe, yaitu perangkat-perangkat desa baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho dan tuha itet lé uroe juga kebagian. Alhamdulillah, bak malam yang berbahagia nyoe geutanyoe ka geupeusapat lé Allah keunoe bak tempat yang mulia nyoe. Ureuëng syik lôn, walaupun hana treb that lôn marit malam nyoe karena keadaan lôn kureueng sehat. Hana, gohlom piôh, gohlom piôh. Berarti peuet malam ka ngon malam nyoe di Aceh Timu, muwot-wot mantong boh nyan ka teungku. Tiep malam. Beuklam di Langsa Barat, di nyoe keuh Alu Butuha. Bunoe lôn jak isi acara nyang pat di Langsa teungku, nyoe malam nyoe ka keunoe bak droeneuh. Alhamdulillah, selesai nyoe langsung beurangkat keu malam singoh di Panton Labu. Dari malam singoh nyan balek lom u Kuta Meunjeh, baru balek u Bireuen sampai malam mak meugang ubeut teungku, baru piôh. Lôn peugah nyoe mudah-mudahan terlepas daripada kesombongan, ya Allah, nauzubillah. Hana, bék, kon keusombong dan ria. Namun lôn peugah meunoe ureuëng syik lôn, lôn sangat mengharapkan doa daripada para hadirin. Istimewa doa kita harapkan kepada Abu Rohani kita, kepada Walidi, Abi Muslim yang kita cintai. Dah doa-doa ureuëng nyan nyoe ahli-ahli suluk teungku. Ureuëng toe dengan Allah, ureuëng nyang kikis selalu hati mereka dibersihkan. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Lôn yakin doa-doa mereka nyoe teungku, nyoe lôn harap that supaya ék neubi teunaga, neubi keumampuan oleh Allah untuk lôn tunaikan undangan-undangan nyang ka lheueh lôn teurimong ureuëng syik lôn. Bék keucewa peunonton, nyoe harapan ku. Makanya malam nyoe ubé-bé na keumampuan nyang Allah berikan, ôt nan geutanyoe jalankan, mudah-mudahan selesai tanpa ada hambatan apapun. Amin ya Allah. Ureuëng syik bak meutuah yang berbahagia, Malam nyoe geutanyoe leubeh kureueng ka padum, 19 peue 20 ka Syakban. Hana treb lé puasa. Tapi, yang perlu diingat, apa-apa saja persiapan yang perlu kita persiapkan untuk menghadapi bulan Ramadan. Nyan yang penting ni. Karena ayat Al-Quran Al-Baqarah 183, ketika Allah neupeugah deungon kalimat, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe meuiman, nyang yakin droe teuh memang tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe seruan keupada ureuëng meuiman. "Kutiba alaikumus siyam," kamoe peuwajéb ateueh gata untuk puasa Ramadan. Kepada siapa? Ureuëng meuiman. Nyoe kalimat jih neuperhatikan baik-baik, ya. Perintah puasa kepada ureuëng meuiman, kon ureuëng Islam. Tidak ada perintahnya itu kepada ureuëng Islam, kepada ureuëng meuiman. Karena ureuëng Islam gohlom teuntée na iman nunggu. Ureuëng meuiman pasti ureuëng Islam. Maka seruannya kepada ureuëng-ureuëng beriman. "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam." Dan dijelaskan oleh Allah, kita ini bukan orang yang pertama menerima perintah puasa. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Nyoe lagée kamoe peuwajéb ateueh ureuëng-ureuëng sigohlom gata. Sigohlom geutanyoe nyoe ka lheueh na ureuëng nyang neupeuwajéb juga puasa oleh Allah. Tujuannya adalah untuk geutanyoe sama-sama dapat predikat takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala di akhir Ramadan. Ka, nyan nan kalimat. Kita kembali kepada kalimat awal. Ketika datang seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Ayo sama-sama kita pelajari nyang teuh nyang geupeunan ureuëng meuiman. Peue meuiman nyan sekedar pengakuan atau sekedar ucapan? Di tapeugah droe teuh geutanyoe ureuëng meuiman. Ureuëng syiek lôn, neukalon bagaimana indahnya Ramadan, dia diawali dengan buleuen-buleuen termasuk buleuen haram, Rajab dilée tahadapi, Syakban, baru Ramadan. Kenapa tidak langsung dulu? Sedikitnya kan ada timbul pertanyaan kan, kenapa harus melalui Rajab dan na Syakban lom inoe, baru Ramadan? Ada apa? Ini semuanya ada kandungan dan ada hikmah di dalamnya, hadirin yang berbahagia. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa Rajab itu adalah buleuen Allah. Ada ulama yang menulis pada satu kitab, ditafsirkan oleh beliau, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa Rajab itu bulan Allah. Rajab merupakan syahrul istighfar, geutuléh lé ulama tersebut. Rajab itu merupakan syahrul istighfar, di mana di dalam bulan Rajab, perintah untuk memperbanyak ucapan atau bacaan istighfar. Artinya untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tamohon ampun. Untuk apa? Dari berbagai dosa, silap, salah yang pernah kita kerjakan. Dubnan persiapan, ayah. Dubnan persiapan untuk menghadapi Ramadan di Rajab. Bak buleuen Rajab ka keunong nyoe. Nyoe inoe phon. Uroe malam baca istighfar, baca istighfar, puasa Rajab. Oleh nyan, memuliakan. Barangkasoe nyang peumulia buleuen Rajab, Teungku, Allah akan memuliakan dia. Dengan apa? Allah pertemukan dia dengan bulan Sya'ban. Maka neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri." Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah. Maka neusambong lé ulama bunoe, meunyoe Rajab merupakan syahrul istighfar, berarti Sya'ban merupakan syahrus shalah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam buleuen Sya'ban ada perintah untuk memperbanyak salawat kepada Nabi kita yang mulia. Ureuëng syiek bak meutuwah yang berbahagia. Kita muliakan Rajab, dipertemukan dengan Sya'ban. Lam Sya'ban na istimewa lom, Teungku. Meunyoe taneuk peugah peristiwa Rajab, bék mantong soe tuoh. Tanyoe mantong geubri umu teuk lé Allah untuk thon ukeue meurumpok ngon Rajab, nyoe pat ka na bacut. keu peukheun perbendaharahan ilmu geutanyoe untuk geutanyoe amalkan di buleuen Rajab yang akan datang. Harapan kita demikian, ya. Neukalon mi peristiwa Rajab Isra Mi'raj, nyan mandum tateupeue tanyoe. Semua kita paham bahwa ini adalah perjalanan Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, laju menuju langit pertama sampai langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Nyan mandum ureuëng geuteupeue deungoe. Ya kan? Peristiwa yang begitu dahsyat adalah mengenai geucok seumayang. Cok seumayang. Nyang tuwoe tapeugah, Teungku, nyang tuwoe tapeugah dalam bab nyan. Sigohlom Nabi Isra Mi'raj, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan cit nyang tiga. Sigohlom Isra Mi'raj Nabi Muhammad, hubungan manusia dengan Allah dari masa Nabi Adam sampai Nabi Isa, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan pertanyaan. Maka pakon berani lé geutanyoe uroe nyoe takeubah seumayang, Teungku. Kita tidak tahu apa hakikat daripada salat itu sendiri, Teungku. Seumayang nyan peue lé? Peue cuma takbiratul ihram, nyang peuduek keunoe baca Fatihah, nyang baca ayat pendek, rukuk, sujud, peue meumadang nyan, Teungku? Ada apa di balik ibadah salat? Pelajari supaya timbul kecintaan dan keterkaitan, ikatan hubungan batin geutanyoe dengan ibadah salat. Tapi beutateupeue ilée ada apa dengan salat? Peue ta? Hadirin yang berbahagia, masa nyan Teungku ureuëng meunyoe peureulée ngon Allah mandum peugah bak Nabi tu. Masa Nabi Allah Musa, ureuëng meunyoe peureulée ngon Allah geujak bak Nabi Musa, "Musa, tapeugah bak Allah, neuyue bi raseuki keu kamoe bacut." Pakon han geupeugah keudroe? Nyoe kan? Nyoe geutanyoe uroe nyoe nyoe. Tapeureulée barang keupeue. Kana taduek ju, tameudoa ju, kana hubungan. Mandum ureuëng nyan jak bak Nabi ilée. Maka Teungku, hubungan geutanyoe manusia dengan Allah melalui perantaraan para nabi. Nyan sigohlom Mi'raj, Teungku. Sigohlom Isra Mi'raj nyan ilée. Ka. Tapeugah di jinoe hubungan. Watée Nabi neuundang oleh Allah Subhanahu wa Taala lewat surat Al-Isra ayat pertama, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Ureuëng syiek bantuan yang berbahagia, ketika Nabi watée neuundang oleh Allah, coba kita pahami. Perantaraan. Nabi neuék u langét mantong tapeugah Teungku. Ya. Isra Mi'raj, neuterbang keudeh melalui, meupakai pu, pakai pu. Neujaweueb lah. Ngon pu geujak? Ngon burak. Memang ureuëng ramé muphom hana ramé. Ngon burak. Nabi terbang keudeh. Nyoe ngon bahasa tanyoe ya beuh. Nabi nyang meurumpok ngon Allah melalui perantaraan burak. Watée Nabi meurumpok deungon Allah, lagak that Allah. Cukup lagak Teungku. Hana ngon boh bandeng. Lam até Nabi, leubeh kureueng, "Ya Allah, lagak that droe." Nyan lam até Nabi. Habéh Nabi tanyoe. Nabi tanyoe dumpeue-dumpeue umat Teungku. Dumpeue-dumpeue umat. Asai na meuri mangat bacut ingat keu umat. Asai meuri leubeh bacut ingat umat. Mandum umat. Maka teuneuk keindahan Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, lagak that droe. Seandai jih neubri keuseumpatan keu umat lôn lam donya beumeurumpok ngon droe, lagée lôn rumpok nyoe." Nyan lam até Nabi Teungku. Nabi hana neulafai, karena malée. Dub nan hana geubi keu nabi laén, tapi keu droe nyan neubi lé Allah. Maka Nabi hana kuasa untuk menyampaikan, karena malée. Dum keu Nabi dub nan ka geupeumulia lé Allah, maka ngon rasa malée nyan geupeundam lé Nabi Teungku. Tapi Allah alimul ghaibi wasyahadah. Semua itu tidak ada yang terhalang pada pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Geuteupeue lé Allah. Oi Muhammad menginginkan umatnya meurumpok ngon lôn. Watée Nabi keuneuk balek keunoe u bumoe, neukheun lé Allah, "Muhammad, tapuwoe oleh-oleh." Nyoe bahasa tanyoe. Tanyoe jak bak rumoh gob kana Teungku, beuna bungong jaroe. Ladôm na ureuëng Teungku hana jok bungong jaroe, geumita keudroe bak rumoh gob. Nyan model nyan Teungku. Teuh jak rumoh gob dan bi saleuem. "Assalamualaikum." Ka hana ureuëng tu, oh Teungku. Nyang geulingka ju rata rumoh, na boh giri, boh giri jadeh. Boh amplam nyoe ka masak dua boh. Peue urusan rumoh gob? Nyang na model geutanyoe, teuingat teumeunoe deh, teuingat gob awai that neupot gob. Kuteupeue biasa deh kujak bak nyang keubi bungong jaroe. Berarti bèk hék keu nyang kuapa keudroe kuju. Kiban awak meujamé bak rumoh gob. Nabi geutanyoe watèe neugisa neupeugah lé Allah, "Muhammad, tapuwoe oleh-oleh beuh keu bungong jaroe." Neujok bungkôh lé Allah, neuteurimong lé Nabi. "Keu soe nyoe, ya Allah?" "Keu gata dan keu umat gata." Apa itu? Itulah salat, ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Keupeue seumayang? Neujaweueb lé Allah keinginan Nabi Muhammad. Untuk umatnya Nabi Muhammad, ngak jeuet meurumpok deungon Allah lagèe Nabi meurumpok. Lagèe Nabi neumi'raj meurumpok deungon Allah. Jeuet bak umat, nyang pat geujaweueb lé Allah ngon seumayang. Maka sembahyang itu merupakan mi'rajul mukmin. Mi'raj geutanyoe umat manusia untuk tameurumpok deungon Allah. Nabi Muhammad meurumpok deungon Allah melalui perantaraan kenderaan burak. Tanyoe taneuk mi'raj, taneuk meurumpok deungon Allah melalui ibadah salat. Selesai masalah. Putra lom nyang keuneuk bantah. Ka. Nyoe meunoe seumayang limong, mi meutuah. Nyoe meunoe seumayang limong. Nyoe lôn bôh umpama mantong keu bayang, mangat bagaih kita paham, cepat nangkap ya. Nyoe meunoe, seumayang limong boh watèe. Tanyoe tapeureulèe barang keupeue tapeugah ju bak Allah teungku, karena perantaraan salat bunoe. Maka salat itu adalah merupakan hubungan spesial antara hamba dengan Tuhannya. Hubungan teungku. Nyoe meunoe. Nyoe hinoe tanyoe manusia ya. Watèe taneuk meudoa teungku, melalui rinyeun nyoe ijak doa nyoe. Seumayang suboh, leuhô, asa, mugrib, isya, keuneuk iteumbôh doa nyoe troh hadarat Allah keudéh teungku meutuah, neuteurimong lé malaikat, bujôk lé bak Allah. Nyoe keunoe. Jalurnya salat. Maka geutanyoe hana tapahami lima waktu salat itu adalah hubungan istimewa kita dengan Allah yang dapat menghantarkan segala hajat, permintaan, permohonan, keluh kesah, semuanya melalui nyoe, teungku. Sementara tanyoe suboh dan leuhô lagèe haba nyan, ipét lom. Asa bak keureuja han teumé woe, dak tamanoe trép deuh. Mugrib awai bang dudoe tawoe tanyoe. Isya awai meuninggai dudoe teuma isya. Hana hubungan. Jadi kok berani tanyoe teuh tameudoa teungku rot jalur toh taneuk ék nyoe? Ya kan aneh. Atau na ureueng meunoe, suboh na nyan, kana jalur saboh. Leuhô na, asa tan teungku nyan asa teungoh. Asa ka kosong, eh? Watèe tameudoa, tameulakèe, "Ya Allah, neubri reuseuki," meusangkot keu bak leuhô, asa hana lé jalan. Maka jadi reuseuki hana trok-trok kok. Bak leuhô sangkot, asa kosong. Ci neupeutrok mandum nyoe teungku. Dari suboh, leuhô, asa, mugrib nyoe tu. Mai peugah kok, kana cit tinggai-tinggai. Disegerakan untuk mengqadha ketinggalan teungku. Ya tanyoe bèk jiôh hubungan dengan Allah. Semakin takubah sembahyang, hubungan kita dengan Allah semakin jiôh. Kiban taneuk meudoa. Kiban taneuk meulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe keuh meunoe harapan ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia menyangkut dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Tapeumulia dengan catatan kita ada sedikit kesadaran bahwa, "Ya Allah, lôn na tinggai seumayang, ya Allah. Berarti mantong neupeuudép lôn dalam Rajab, neubri keuseumpatan lôn, ya Allah, dan keukuatan untuk jeuet lôn qadha seumayang nyang pernah lôn tinggai." Itu manfaat geutanyoe mantong geupeuudép dalam Rajab. Na takeureujakan, na tapuasa Rajab, kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu Allah mempertemukan geutanyoe dengan buleuen mulia, yaitu buleuen Sya'ban. Tapeumulia Sya'ban. Nyoe harapan, keupeue geupeuduek nyoe mulia untuk meurumpok buleuen nyang super mulia, empat buleuen Ramadan. Maka dalam Rajab ada aturan main. Dalam Sya'ban, lam Sya'ban na aturan, bak 15 neupeunan deungon nisfu, siteungoh. Nisfu Sya'ban, siteungoh buleuen Sya'ban. Hinan merupakan peristiwa yang begitu sakral. Penerimaan amal ibadah manusia, putarannya, hitungannya sithon. Kenapa? Karena meunyoe dalam per hari, per hari, neutung amal manusia dalam satu hari tiga waktu. Waktu beungoh, cot uroe, seupôt. Hitungan hari, hitungan minggu, Senin Hameh watée salat asar. Itu hitungan minggu. Hitungan bulan dilengkapi 12 bulan terjadinya di bulan Sya'ban pada malam nisfu. Ubena amal perbuatan manusia dikumpulkan, neuhadirkan. Watée neutueng lé Allah, neuyue tuléh bak Lauhul Mahfuz, han neutueng, kembalikan. Siapa orang yang tidak diterima amal ketika malam nisfu Sya'ban? Na padum-padum boh kriteria. Nyang namun ata nyoe, pakon peureulée taulang-ulang, Teungku, untuk membawa kepada kesadaran kita, masih ada peluang waktu untuk segera kita bertaubat, supaya kita dipertemukan dengan buleuen mulia. Meurumpok ngon buleuen Ramadhan, maka beuna persiapan. Bék bunoe tapeugah watée na seuruan ureuëng, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meunyoe meurasa kita orang yang beriman, pantaskah kita berbuat kerusakan? Meunyoe kita mengaku orang yang beriman, pantaskah kita berlaku syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nauzubillah. Meunyoe geutanyoe menyatakan diri sebagai orang yang beriman, pantaskah kita durhaka kepada orang tua? Pantaskah kita durhaka kepada suami? Pantaskah kita berkekalan dengan maksiat? Itu tanyakan kepada diri kita masing-masing, Ibu. Mandum geutanyoe peugah droe ureuëng meuiman, tapi ada di antara kita yang masih berlaku syirik kepada Allah. Bukankah ureuëng nyang mantong syirik kepada Allah di malam nisfu tidak diterima amal? Dan di antara yang kedua, Teungku, ureuëng nyang durhaka kepada ureuëng tuha, ureuëng chik, ureuëng-ureuëng tuha tanyoe, ayah ngon ma tanyoe, bukankah mereka juga sebelum bertaubat tidak diterima amal di malam nisfu Sya'ban? Demikian ureuëng nyang durhaka kepada suami, ureuëng nyang berkekalan dengan maksiat, ureuëng nyang berkekalan dengan berbuat dosa, belum bertaubat, artinya amal kita tidak diterima Allah Subhanahu wa Taala. Mantong na watée. Mantong na watée berarti malam nyoe padum ka Sya'ban, neutong ju ureuëng syiek lôn. Puasa enteuk meunyoe perkiraan, meunyoe jalur Muhammadiyah, kalau saya tidak salah, di tanggal 18, uroe Rabu. Itu menurut ilmu hisab, ya, nyang kana lewat Imsakiyah, meunyoe lewat geutanyoe Nahdlatul Ulama, NU, itu jatuh pada tanggal 19, yaitu hari Kamis. Neutanyong lé droeneuh, man tanyoe Aceh, Teungku, tanyoe lagée nyang ka geupeugah lé abu-abu droe teuh mantong. Abu geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neutetapkan barokon nyang keu lagée nyan, "Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih." Meunyoe basa Aceh, boh jok, boh blangan, teutrok taboh nan. Kiban muphom, enteuk watée di hujong Sya'ban taru'yah sama-sama. Memang bukan di kita. Kita kan tidak ada, peukheun hana keahlian tanyoe dalam menentukan hilal. Oh, takalon hilal, oh, na ketentuan derajatnya berapa derajat, Teungku. Nyan hana ileumé. Tapi jangan lupa, ulama-ulama geutanyoe di Aceh Jaya, Aceh Barat, Teungku, semuanya ada melakukan ru'yah. Na, Teungku. Na, di Lhoknga, apa lom nyoe, di Krueng Raya. Na geupeugah nyan, Teungku, geulôh. Tanyoe tadeungoe teuk geupeugah lé ulama, malam nyoe ka deuh aneuëk buleuen, tanyoe malam nyoe 1 Ramadhan, maka layaknyalah geutanyoe bansigom Aceh ikuti arahan para alim ulama. Man, kon jeuet tadeungoe bak TV One. TV One tu po droeneuh. TV One ata Jakarta. Man kon jeuet tadeungoe Menteri Jakarta, peue tadeungoe baroesa kuota haji ka icue lom. Kuota haji icue inan, Teungku. Ureuëng hana adé peue tadeungoe, Teungku. Man jikon menteri, beutôi. Hana ureuëng tadeungoe laén, jeuet tadeungoe. Meunyoe mantong na ureuëng nyang leubeh mulia tadeungoe, peue tadeungoe engkong nyan, eh? Hana meujeulaih. Ka nyang aneh bansa geutanyoe, Teungku, deungoe ata Menteri Agama, Menteri Agama pat icok, i Aceh. Han patéh di luwa, baroesa ka lheueh geubuktikan lé Allah. Ikirém dua droe ureuëng oleh Menteri Agama, Teungku, tim, apa ikheun nyan? Ala ilmu, ilmu peue nyang ka tuwoe lôn, nyang iutus keudéh u Banda Aceh, Teungku. U Banda Aceh jak. Idéh ilhok lé awaknyan, Teungku. Itanyoe na ureuëng lhok droe, tapi han ideungoe ureuëng droe, ideungoe ata gob. Ijak gob ikalon di Aceh. Beuneupatéh, Teungku, beuh, di Pulau Jawa nyan hana teumpat lhok aneuëk buleuen. Karena meunyoe memang dari idéh mata uroe, Teungku, teumpat ilôb jih pat mata uroe nyan, nyang keuh inan iteubiet buleuen. Makanya meunyoe Pulau Jawa, Pulau Jawa idéh, Teungku. Nyang keudeh Pulo Jawa keunoe Pulo Aceh meunoe, Seumirong meunoe. Kon timu barat. Aceh ngon Jawa kon timu barat. Sirong jih. Ban cara tapeugah dong. Kok meutuji ata tiga tajak nyoe hanjeuet taleueng. Hana kaya-kaya teuka dek. Inoe barat ho nyoe. Ho? Keudeh, nyang meunoe. Ya, meunyoe timu barat. Tapi geutanyoe watée kheun timu barat teungku, nyoe timu, nyoe barat. Berarti muphom geutanyoe, Pulo Jawa hinoe, Aceh hinoe, kon. Nyoe keuh brat mumang meunyoe inong tapeugah teungku. Pat sit Pulo Jawa teungku, Pulo Jawa hinoe idu. Nyoe hinoe Pulo Jawa, Aceh nyang pat. Awaknyan untuk peureulée ineuk lakukan ru'yatul hilal, awaknyan payah beudôh keunoe beurangkat keunoe u Aceh, ya. Nyang aneh jih teungku, apa co geutanyoe hinoe, apa co, apa ideh Jawa, ijak keunoe u Aceh, ya aneuk buleuen. Deuh aneuk buleuen, iwoe apa Jawa nyoe keudeh u Jawa, ipeugah pengumuman, i apa Aceh geutanyoe deungoe ata jih peugah, peugah ta eu keudroe teuh. Mangkan doh suap bangai. Ka deuh peugah nyoe dige gob. Mai dige-dige keudeh ka tapeugah, tapeugah laju tanyoe ka. Itanyoe droe di empat ulama, droe di ureueng eu ulama tanyoe dumpeue na ileumé bak ulama geutanyoe. Kon peudeh deungoe ata gob teungku. Ata droe tu, maka jih ku yakin Aceh han merdeka-merdeka nyang keu wab nyan thang. Entah bab puasa mantong deungoe haba Jakarta. Padahai dumpeue jih tatentukan keudroe teuh apa yang kurang di Aceh, dumpeue keahlian, dumpeue carông ureueng Aceh teungku meutuah. Tapi nyang geutanyoe hana saling percaya antara satu, sabe keudroe teuh hana saling percaya. Seharusnya tanyoe yang diajarkan agama, seharusnya tanyoe sabe keudroe kan saling menutupi kekurangan. Itu seharusnya supaya bisa membangkitkan kualitas. Watée kana niko, hai awak nyang mandum kompak dah, itu seutôt droe, hai seutôt gob. Itu karakter Aceh. Nyan peureulée tabangkitkan kembali, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Tapi intinya, dalam penentuan awal Ramadan, bék na paki dan saling menuduh yang tidak-tidak baik. Gob ideh icok ka keu icok lagée ileumé droe. Ideh icok ju uroe Rabu ka keu lagée ileumé droe. Contoh lagée kejadian di Aceh Barat. Awai 2 uroe, awai 3 uroe. Dalam ileumé tanyoe meunoe tateumé, tapi gob meunan di amal, tidak boleh saling menuduh dan menuding, apalagi mengejek. Masing-masing na ketentuan. Kita di sini dididik untuk bisa saling menghormati dan saling menghargai keputusan masing-masing ileumé. Bék saling menuduh teungku. Kaseb. Kericuhan, keretakan, keributan yang ada di Aceh, kaseb ubé nyang ka lheueh talewati, ukeue nyoe bék na lé. Oh, masalah ideh awai, imuroe raya awai, ka terserah. Tapi harapan kita bersama, lôn meunyoe menurut sudut pandang lôn pribadi ya, kali nyoe puasa hana tiga teungku, tapi uroe raya tiga. Nyan menurut keyakinan lôn, untuk thon nyoe, tanyoe puasa hana tiga, tapi uroe raya tiga. Yang penting bék karu dan bék gabuk. Dan harapan kita bersama, nanti kita lihat bagaimana tuntunan agama geutanyoe sambut dan mengakhiri Ramadan. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, persiapan demi persiapan. Oh, watée takalon persiapan yang tertulis ketentuan dalam bulan Syakban nyoe, banyak sekali yang perlu kita perbaiki, Umi. Le that. Yang pertama di dalamnya berbicara tentang syirik. Nyan meunyoe hana geuteurimong amal lom, yaitu lam Syakban, bagaimana bisa geutanyoe punya harapan yang begitu besar untuk menyambut bulan kemuliaan? Nyoe ilée taselesaikan. Oh, geutanyoe mantong na ureuëng nyan taseuôt mak ngon gasa. Ureuëng syik bak meutuah. Geukheun durhaka kepada orang tua, yang paling tinggi derajat durhaka tu, nyoe kepada adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, tolong kalian dengar baik-baik ya. Ureuëng syik nyan ladang syurga. Ridha Rabbi wa ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridhanya Allah itu sangat terkait, Teungku, dengan ridhanya orang tua. Wa sukhtuhu fi sukhtihima, juga kemurkaannya Allah itu tergantung murkanya orang tua. Beungéh ma nyan Allah ka beungéh. Ha? Maka jih meunyoe geutanyoe peureulée ngon ureuëng syik beuromantis, Teungku, nyoe harapan geutanyoe bersama hana treb lé, yang perlu kita hadapi nantinya adalah uroe mak meugang. Bék sampai durhaka pertama geutanyoe, yaitu gara-gara membiarkan, itu, menelantarkan membiarkan orang tua kita dalam kesendirian, bahkan kita sampai tidak perlu, hana peureulée teupeue Teungku. Apakah dia sudah makan, peue na eungkôt sie, peue na péng, na ngon gubloe alat-alat sie, hana peureulée teupeue. Nyoe le that keujadian di teungoh-teungoh masyarakat uroe nyoe. Droeneuh para pemuda, droeneuh nyang muda-mudi, di mana pun kalian berada, apakah dalam perantauan, ingatlah, kita masih punya orang tua. Nyang mantong-mantong ureuëng syiek, hai adoe, syahra, aduen lôn bak meutuwah di mana pun kalian berada. Ketika posisi kita dalam perantauan, oh jeuet tawoe, woe meutuwah. Woe, uroe mameugang nyang peuseunang até ureuëng syiek. Walau hana le eungkôt sie tabloe Teungku saboh tumpôk, tapi bisa membuat senyum kebahagiaan pada wajah orang tua kita. Inilah mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Uroe gét, buleuen gét, uroe mameugang. Neusi bayangkan tanyoe hana saboh na Teungku. Hana saboh na tanyoe dari keluarga di bawah, rata-rata di bawah garis kemiskinan ni, ya. Oh, ini contoh, ya. Tanyoe aneuk ka merantau. Mak tanyoe tinggai sidroe i rumoh. Hana saboh na. Uroe mameugang geuduek ikeue pintoe rumoh. Ya Allah. Teumentong lakoe lôn jameun, ya Allah. Beuklam laju ka geujok péng, uroe nyoe lôn hana peureulée lôn preh péng, ya Allah. Uroe nyoe beungoh ka jeuet lôn jak lôn mita eungkôt sie dua aneuk. Lôn tagun, lôn pajoh ngon awak nyoe, ngon ayah awak nyoe. Tapi ketika lakoe lôn ka geuwoe bak Allah, uroe nyoe aneuk lôn sendiri han teuingat keu lôn, ya Allah. Bék sampai nyoe keujadian, ureuëng syiek lôn. Peue jeuet neupeugah meunan Teungku? Karena na keujadian Teungku, maka tanyoe peugah. Bék sampai ureuëng syiek geutanyoe tinggai seumata wayang, apakah di pihak ibu atau di pihak ayah, jangan biarkan air mata mereka berlinang di hari kebahagiaan. Uroe mameugang nyan uroe bahagia. Apalagi orang tua kita ya, seorang ibu ya, nyan mak tanyoe, nyan mak tanyoe, nyan neupatéh adoe lôn. Walau sie unta neubloe, meunyoe aneuk hana meusapat Teungku han meurasa geupajoh, nyan ureuëng syiek. Maka bék sampai taundang durhaka. Di awal Ramadan nyoe ka durhaka keu ma ngon keu yah. Atau na nyang model laén lom Teungku. Na model aneuk muda, bak peutimang boh até peurumoh. Jeuet durhaka ngon ma, peutimang teuh inong-inong catok brok nyoe. Peurumoh ipeutimang ngon abéh leumbut, bloe ngon pot lom. Ma didih ham teumé pakoe. Nyoe sering that keujadian Teungku. Bék that neupeupermaisuri peurumoh, meunyoe jeuet keu pembantu ma teuh. Nyoe neugaréh. Keu peurumoh teuh lagée putroe di raja keudeh. Di mak didih lagée pembantu dalam istana raja. Bék Teungku. Inong meunyoe brat that itam geutanyoe agam, hai bi ajok nyoe, hai bi ajok. Ikoh gaséh sayang Teungku ngon mak, nyan inong lagée nyan Teungku, meunyoe na gée banjir baroesa neuseudeukah keu ié ju keudeh. Hanjeuet pakai inong-inong model meunan Teungku nyan. Jak batasi hubungan kasih sayang kita, geutanyoe aneuk agam nyoe, aneuk agam tanggong jaweueb ma teuh nyan. Nyang geupeutanggong lé Allah keupada aneuk agam. Bék tasia-siakan, jangan biarkan air mata mereka berlinang pada hari kebahagiaan, uroe mameugang. Takheun bak peurumoh teuh, tawoe bak mak yak. Man singoh hanjeuet, jinoe tawoe bak mak yak. Mak lôn sampai geurok ie mata, harapan cit bak lôn saboh. Man kon droen sidroe, abang droen keu na, abang lôn hana péng, nyang na bak lôn, ka tem woe pun han nikah. Ka ilôn han kutem woe, meunyoe han katem woe, bék lé kawoe seulama jih, inoe ka sangat sampai maté beukreueh beukeumah keunan, kawoe keudeh. Nyan adoe agam hai jeuet, hai jeuet, agam pih lagée lintah keunan bakong nyan model. Kota sipak agam-agam lam krueng. Han teuingat ma geuh jameun kiban, watée geumeungandong nyang luar biasa ureuëng syiek lôn. Jangan biarkan. Inong nyan Teungku hana lé ngon jih uroe nyoe, bék singoh, siat teuk na ureuëng laén, beuneupeutih. Tapi ma nyan Teungku, ketika ka geuwoe bak Allah, kiamat donya, ie mata darah hana ngon gantoe ma nyan. Melainkan tajak keudeh bak kuburan tiak klik tu. Lôn jeuet peugah meunoe pakon, ureuëng syiek lôn ka geuwoe bak Allah Teungku. Watée lôn luapkan gaséh sayang uroe nyoe Teungku hana pat lé. Na takheun mak tuan, nyang namun keu mak droe ka leubeh Teungku, leubeh teuingat maksudnya. Karena ibu yang mengandungkan kita. Setidaknya na tutôp ngon mak tuan bacut, na mak tuan. Nyoe meunyoe teukeudi mak tuan pih tan lé, mak droe tan lé, yah tuan hana lé, yah droe hana lé, hana lé ureuëng gaséh Teungku. Oh, taneuk jak. Paléng-paléng nyang keu ureuëng-ureuëng nyang sayang geutanyoe, aneuk lôn, sang hana tatuoh bahagia Teungku na ureuëng kheun aneuk geutanyoe. Karena hana lé ureuëng hôi aneuk. Maka nyoe kesempatan nyoe bék neusia-siakan. Status kita jaga dengan baik, bahagiakan orang tua supaya status kita itu kembali daripada durhaka kepada anak yang mendapat ridha daripada Allah dan kedua orang tuanya. Itulah harapan kita. Yang selanjutnya, istri yang durhaka kepada suami itu. Toh contoh durhaka kepada suami. Nyan tem teumeurah nyan teumai péng lam dompet nyan, nyan hareuem teungku. Nyoe. Kiban cara beuhaleue teungku. Neujak lah neujak lakée idin bak nyan. Watée tée karab-karab teungku mak meugang kan. Neupeugah i, tée dua keurija. Ayah, neupeumeu'ah lôn. Beuna klik-klik di baju jih, filem nyang penting. Tayang lé lakoe tanyoe, peue lé kan lakée-lakée meu'ah kan klik-klik ya. Na sering gadoh-gadoh péng droeneuh barakon. Hai sering, ku kan asai tinggai dompet nyan, teuka kutik luweue tinggai dompet, teuka kucok péng nyan teutap mubah angka ku. Biasa na tinggai, oh, 500, 700, enteuk teukucok 150 tinggai. Nyang péng nyan hana kutunai geunteut cok keu lé lakoe. Nyang keu geunteut nyoe cok. Nyoe kulakée meu'ah bak droeneuh, meukilan aku deungoe dakwah ureueng ku putéh nyan durhaka lôn, teukucu péng droeneuh hareuem kupajoh bulan. Oh, hai nong, pajan ka jeuet keu tuyul. Nyan tapi umi, walaupun haba tamayang tapeugah haba malam nyoe, tapi nyan meunyoe hana lakée idin keu teutap hareuem neupajoh nyan. Tapi teungku konkret péng beulanja hantom geujok. Hantom geujok péng beulanja gobnyan i rumoh pulang puléh, teutap hareuem pajoh. Hanjeuet cok péng lakoe meunyoe hana idin. Masalah nyan hana geujok péng beulanja, geutanggong singoh nyan desya droe geuh, bri raya desya hana geupeunuhi nafakah lam keuluwarga. Uroe nyoe fenomena nyoe luar biasa. Di Aceh, oh, luar biasa that nyoe. Ha, untuk geubloe buntut, untuk geujak bloe chip nyan, ideh guweng, judi nek gideh, na péng, geubeulanja i rumoh hana péng. Na, oh, agam-agam model meunan ku. Walaupun hana le teungku. Nyang meunan, na sidroe dua. Tapi ata nyan mandum teungku diperhitungkan singoh di akhirat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kon mudah-mudah teungku. Memang agama meunyoe kita paham, kita mau menjalaninya, memang mudah. Tapi ketika kita nyoe tapeujeuet-peujeuet teungku, memudah-mudahkan, maka akan jadi masalah dan malapetaka. Nauzubillah. Ureueng inong ngon suami, su bék meulengking. Makna meulengking tu, bék merasa diri lebih berkuasa. Sang-sang tanyoe takuasai ureueng inong. Maka su beuleubeh rayeuk. Nyan teungku durhaka nyan ketika geutanyoe watée geuwoe suami dengan nada nyang agak tinggi, nyan ka durhaka. Hana peureulée neujak carôt suami keudeh. Su droeneuh melebihi daripada suara suami, nyan ka durhaka, teuntang nyan ka durhaka. Nyan bék lé tapeugah ngon peue laén ilée. Maka status suami dengan istri teungku seharusnya kita ciptakanlah hubungan yang romantis tanpa ada kalimat-kalimat kotor dan kasar. Hana peureulée tanyan gua. Dikala nipat dalam keluarga Nabi, bagaimana diajarkan oleh Rasulullah, bagaimana menantu, bagaimana anak, bagaimana cucunya Rasulullah, mandum adab. Hana taeu dalam keluarga Nabi yang memang mengeluarkan kalimat-kalimat kasar. Hana tu. Bukankah ini sebagai contoh tauladan? Allah yang tegaskan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyoe pat contoh tauladan. Maka tugas istri adalah ketika suami hana péng, beuteu'oh maklum. Oh, kali nyoe puasa nyoe hana péng. Takheun bak suami, ubé-bé na. Mai tanyoe eunteuk teuh tapajoh, oh, sawo eunteuk tacroh boh-boh manok. Meungkot masen pih jeuet. Beumeunan. Bék tabandingkan ngon gob. Nyan tugas istri, tugas suami. Meunyoe na péng, jok u rumoh neuh keu meutuah. Walaupun hana le-le tajok dua aneuk, tapeugah bak peurumoh, tolong dikondisikan keuangan keluarga. Beu peureulée neubeulanja. Ureueng inong pih kadang-kadang teungku hana meujan-jan COD tiep uroe troh. Droeneuh COD kamoe agam meucungke, ha, tinggai droeneuh. Tiep uroe na ijak paket, ya bang paket nyan pih cukup meulanganan ngon peurumoh geutanyoe, ha, geutacan lé. Kon hanjeuet beulanja jeuet, ubé keupeuntengan, ya. Kadang-kadang ada satu dua kebutuhan dalam rumah tangga yang memang harganya agak miring, apa salahnya? Tapi kondisikan dengan keuangan suami atau keuangan keluarga supaya bék timbul keributan. Inilah harapan. Selanjutnya, Teungku, ureueng-ureueng eunteuk nyang perlu kita segerakan taubat untuk menghadapi mak meugang dan puasa pertama, sebelum ata nyoe trok, uroe nyoe takondisikan, kita siapkan untuk ureueng nyang mantong berkekalan dengan maksiat. Mantong berkekalan dengan judi-judi online nyan, ka jeuet simpan syara meutuah. Piôh, kadang-kadang memang Ramadan ini nantinya menjadi pintu awal kita untuk bisa berhenti daripada kemaksiatan. Kadang-kadang soe, harapan geutanyoe bersama. Makanya, ya Allah, nyoe Ramadan nyoe, ya Allah, mulia. Nyoe demi agama, ya Allah, demi Ramadan, demi nyoe, demi jih, lôn kubah ata nyoe. Bék lé, judi tinggalkan, narkoba tinggalkan, sabu dan lain sebagainya, kurir atau apa saja yang berkaitan dengan yang haram, tinggalkan. Leubeh-leubeh lom Teungku, kezaliman-kezaliman yang berlaku dalam masyarakat. Bék roh geutanyoe perangkat-perangkat desa. Bék roh keterlibatan geutanyoe ureuëng nyang na wewenang lam gampông. Péng koperasi na inoe. Koperasi merah putih na. Dum peugah. Peugét laju bangunan ubé-bé raya, tuléh ju Koperasi Merah Putih, kebanggaan Aceh. Bereh. Lôn na kupeugah lé, kupeugah, "Ya Allah, lam Ramadan yok-yok Aceh nyoe bubrak tiga." Tiga. Bai teupeue droe. Bloe tanoh-tanoh hibah. Ah, tanah ini dihibah untuk Koperasi Merah Putih. Peugét ju Teungku, neu dikuasai lom Aceh. Tanoh Blang Padang ipah hana jeulaih ureuëng nyoe keucungke-cungke lom. Hana puléh-puléh bangai nyoe. Ureuëng nyoe ngon péng koperasi nyan ka abéh teungeut ureuëng tu. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng carông, tinggalkan tu. Kok bahaya nyan, nyan dosa riba, neupatéh, neupeugah lé Rasulullah, neuingat singoh neupeugah, sama rata ureuëng lam nanggroe akan iteumé sama pajoh riba mandum. Na sidroe dua nyang han tem, han geupajoh langsong, percikan riba tetap kalian rasakan. Nyoe that teujalok lôn keu kali nyoe. Jelas that, kullu qardin jarra manfaatan. Ketika ada satu hutang pihutang yang di dalam hutang itu mengalir manfaat, Teungku, fahuwa haram. Hareuem. 73 boh, 72 boh dosa riba paling ringan. Lagée tameuzina ngon ma, nauzubillah. Peue taulang ata that. Beuôt bak tapeugah masalah nyan, Teungku. Ya? Ot nat nyan kan hana ureuëng teupeue, mandum ureuëng teupeue. Lagée MBG uroe nyoe cit. MBG nyan. Cit jikudeungoe nan ka icah ko. Nyan na baroesa na reuncana peugah lom ya MBG, Ramadan itu tidak dihentikan. Bék ka hentikan juga, peugét nek-nek ka juga hang kutet moto-moto likée ka cieun nan ku singoh. Haba-haba pungo. Itu kan untuk orang lansia yang tidak diperbolehkan untuk berpuasa, Ustaz. Kan boleh kita salurkan MBG. Bék ka minta ampeuen teungku inan. Gara-gara awak kah bék macet buet gaji tetap jalan, MBG puasa-puasa hana kehormati, tidak menghormati datangnya bulan suci Ramadan, bertentangan dengan Islam. Bék ka peugét nek-nek inan. Man, MBG, boleh kalian salurkan setidaknya untuk sahur. Apalagi di dayah-dayah ramé. Nyan yang lôn support ya, yang kita dukung proses atau MBG di Ramadan, jeuet disalurkan, tapi di dayah-dayah jok. Sikula, kalau bisa di Menteri Pendidikan, kita apakan, kita usul, Ramadan hentikan sekolah. Peupré aneuk miet, tapeubiasa untuk ipuasa beupunoh, bék na lé puasa tikhan uroe. Kan jeuet tabangun ata nyoe kembali dalam nuansa Aceh. Apakah, oh, meunyoe MBG Teungku tajok keu makan sahur, tolong dijaga dengan baik Teungku. Dijaga. Oh, masalah nyoe keu ureuëng nyang pajoh bu sahur mantong MBG nyoe. Jeuet, jeuet. Tapi bék na ya edarkan singoh nyoe alasan nyoe aneuk miet nyoe, aneuk miet nyoe cék nyoe Teungku hana bupu nyoe sabab aneuk miet. Dari manyak tapeurunoe nyang gét, bék neupeurunoe nyang kuraja dari manyak. Meunyoe lagée tanyoe uroe nyoe Teungku, puasa tika uroe mantong nyak, nyan phon kon ka neupeurunoe bangai bak aneuk. Hanjeuet kheun puasa tika uroe, karena dalam Islam hana puasa tika uroe, puasa siuroe. Puasa siuroe, walau han ék puasa jeuet ibuka tikhan uroe, tapi hanjeuet ngon kalimat, "Adik besok puasa ya, puasa setengah hari saja." Ipike jih memang jeuet Teungku, maka jih sampai tuha na puasa tika uroe uroe nyoe. Nyan dari nek jameun nyan. Hanjeuet lagée nyan. MBG tolong kita kawal bersama ya. Kon hana galak teuh program nyan Teungku. Bukan kita tidak suka. Gét. Program idéh ya teuh gét kadang-kadang. Apalagi kita kan punya keyakinan kan. Iyup nyoe menyeleweng di iya tanyoe. Apalagi kalau kita lihat daripada, kan ada pemberitaan ya, walaupun sang kon di Aceh kon. Ada MBG, keracunan MBG lah, kan, ada penyalahgunaan dana MBG lah, itu bukan di Aceh, kon di Aceh. Kok kadang di langit ketujuh hana diteupeue tanyoe, kan? Maka tameulakée bak Allah, maksud jih bék. Masalah MBG nyan, nyoe tiga teuk untuk buka puasa. Di dayah kok le ureuëng kalut, di dayah kok le ureuëng sulok. Meunyoe memang proses, yaitu penyaluran MBG itu harus tetap berlangsung, supaya enteuk hai droeneuh pi gaji hana ikoh, karena gaji ngeri that Teungku. Nyoe neupreh ukeue perangkat-perangkat gampông Teungku ilakée idin saboh-saboh hana patéh neu, karena enteuk nyoe péng dana-dana gampông ikoh. Ikoh teungku, ngon ka hana péng lé, gaji-gaji peurangkat ikoh. Peurangkat hana peuduek lé, neupatéh keu badoe ku hana duek lé nyang peurangkat. Keu lé peurangkat jeuet lôn keu idin. Keu lé wayah ho neujak hana keunoe piôh. Padahai kon keuneuk calon keu MBG, MBG beurea gaji teungku. Enteuk neu tam lakée bubek kan, hai tam lakée adak nyoe pi bèk jumpa gob neu mantong. Payah teubiet inoe bloh keudeh beurea gaji. Kon hana seunang. Geutanyoe cit peureulée teungku beuna lapangan-lapangan kerja yang bisa mengurangi angka pengangguran untuk Aceh. Itu harapan kita. Tapi mudah-mudahan kalau udah dikasih kesempatan, jagalah. Jangan kalian khianati. Ha, bèk neucok kesempatan, bèk neucok keuntungan. Leubeh-leubeh uroe nyoe yang terarah kepada rumah huntara. Ini tolong dikawal. Bèk lé na keujadian korupsi, bèk na lé keujadian nyang pajoh keurike bak rumoh huntara. Nyoe harapan, bukan tuduhan. Keyakinan kita jangan nanti membuka peluang untuk bisa korupsi lom. Nauzubillah, ya tanyoe ureueng syiek lôn. Bèk lé galak lah pajoh hareuem nyan. Kiban cara lé, buleuen-buleuen mulia di depan. Uroe nyoe profesi pajoh hareuem teungku gohlom gadôh. Buleuen suci pajoh hareuem. Cocok. Phon kon ju ka salah haba nyan. Menghadapi bulan suci dengan profesi makan haram. Ini kan hana cocok. Mesti tapeugah iklan teungku beureutoh TV nyan. Pak jik kubu dia. Bèk lé, nyang ka, ka keuh, nyang goh bèk lé teungku meutuah. Ka lheueh pernah geutanyoe, yaitu namanya kita manusia kan, na meusireuk tiga tapon. Nah, kekurangan itu mesti kita akui. Yang namun kan bukan selalu kita berada pada ketetapan yang sama. Hinan laju berkekalan hinan, tapi hijrahlah. Kita kan harus cepat sadar, karena kan dalam agama meunoe, orang yang baik itu bukan orang yang tidak pernah berbuat dosa. Nyan garisnya. Orang yang baik bukan yang tidak pernah berbuat dosa. Lalu apakah orang baik itu yang sering berbuat dosa? Itu juga bukan. Nyang nyoe kalimat meunoe. Kullu bani Adam khatta'un. Tiep-tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. Wa khairul khatta'inat tawwabun. Ya, sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan segera kembali di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, orang baik, dia pernah melakukan dosa, namun cepat sadar dan segera bertobat di jalan Allah. Itulah orang baik. Kenapa? Karena kullu bani Adam, tiap-tiap anak keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. Artinya, hana di antara geutanyoe nyang hana desya. Kalau mau diillakan, illa Rasul, Nabi ya wa Rasulah, Nabi dan Rasul. Yang lain, mandum desya, dan lôn saban. Maka sebaik-baik orang yang pernah melakukan dosa segera sadar dan segera kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang berbahagia, ureueng syiek lôn, kepada gurée-gurée kamoe, nyoe teuk watée itamong buleuen suci Ramadan, adik-adik kamoe yang merupakan santri di dalam dayah yang mulia nyoe, meunyoe memang hai neukontrol, tidak bisa menjaga, yaitu tidak bisa mengkondisikan diri kalian di tengah masyarakat, harapan kita, meunyoe jeuet bèk neuwoe adoe, bèk. Bah neumeunetap hinoe lam dayah meutuwah nyoe mantong. Pulom hinoe na sistem suluk teungku, ya, na khalut umpama atau lain sebagainya. Hinoe mantong. Neusalat tarawih hinoe mantong. Kadang meunyoe neuteubiet lam masyarakat teungku, takot terpengaruh. Ilôn sabe na lôn sampaikan lewat pidato menyambut Ramadan. Aneuk-aneuk dayah nyang ka woe u rumoh, momentum menyambut Ramadan, libur di dayah, mereka kembali ke rumah. Coba perhatikan ketika malam Ramadan, aneuk-aneuk miet dayah nyang ka woe u gampông, na lam lasah peue hana? Ci peurasa hana. Alasan mereka apa? Alah, barokon ka lam dayah ka hék teuh, nyoe teuh tawoe kon pane na tateubiet seumayang teuh. Kon. Seharus jih ngon na geutanyoe dari dayah itu menjadi motivasi dan daya tarik bagi masyarakat untuk bisa lebih ada kepercayaan masyarakat. Taeu aneuk gob galak di keudeh. Awak kah kajak nyang hai meulasah, awak nyoe dipat na abang kah, na aneuk kumu dipat woe dayah, awak nyoe lam meulasah. Nyang keuh hana. Na sidroe dua meunyoe na ipakèk keu bileue untuk baca-baca seulaweuet lam tarawih. Nyang keuh nyan na. Na ipakèk keu imum. Maka sering kita sarankan kepada perangkat-perangkat desa, keuchik, imum dan tuha peuet, tuha lapan lah. Watèe neupeugah-peugah rapat, rapat untuk menyambut Ramadan, neulibatkan gurèe-gurèe nyang na, aneuk-aneuk geutanyoe nyang woe dari dayah, libatkan mereka. Untuk apa? Yang pertama, melatih keberanian mereka. Yang kedua, kita sudah menyiapkan kader untuk ke depan. Bahwa han sabe-sabe teungku, imum uroe nyoe pane mungken udép sabe teuma. Setidak jih watèe tiba-tiba eunteuk kreueh imum nyoe, ka na imum laén payah leumiek. Nyang meunan nyang payah teuingat. Bék tanyoe watée mantong imum nyoe, hanjeuet imum jéh. Watée sakét cirét imum nyoe, han item imum kreueh ék jéh, han item. Maka jih sigohlom sakét nyoe peugah persiapan laén, dan harapan nyoe meunoe cit kan. Nyoe gurée-gurée lôn lakée meu'ah. Tanyoe meunyoe kai peucaya yue dong imum taraweh, bék tajam that. Bék. Nyoe ladôm kai peucaya nyoe tatakat teungku lagée Rossi balap Honda tadi. Hanjeuet, hanjeuet tajam-tajam that. Meunoe beu teuk, hai teuk meunyoe salah neupeugah kan. Hai tanyoe ileumé teungku. Ilôn pih kureueng cit serba kekurangan dalam hal ileumé agama. Kadang paih neupeugah droeneuh teuk na sumber-sumber nyang ata lôn peugah hana, nyang na cit bak droeneuh, wajéb lôn meurunoe bak droeneuh. Le that geutanyoe uroe nyoe teuntang imum teungku doa iftitah hana baca lé. Hana lé baca doa iftitah. Ipeureulée keu tajam seumayang. Meunyoe teulat takot hai undang lé singoh. Ka bateue amplop nyang pinah pikeran dayah bacut. Nyan reuloh keudée, reuloh keudée meunyoe lagée nyan aturan teungku. Tetap salat itu diawali dengan iftitah. Man teungku bék treb that na cara. Na. Iftitah bék neubaca peunoh, neubaca siteungoh. Na riwayat. Oh na teungku. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Santai mantong, hana peureulée karat-karat. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Hana peureulée karat. Ini awak nyoe teuh idong imum teungku cukôp paloe. Ilôn watée lôn kalon awak nyoe teungku bukai meulomba-lomba. Tinggai watée awai lheueh na taraweh di Aceh nyang cukôp lucu, taraweh di Aceh. Poh 9 23 rakaat ka lheueh witir. Peue seumayang nyan? Isya poh 8, poh 9 ka lheueh witir. Hana patéh lôn peugah. Maka watée iwoe ureuëng teungku, watée iwoe ureuëng, ilôn lôn jeuet kheun. Pak olahraga kak. Pane seumayang nyan poh 9 teungku, kiban keu seumayang nyan. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang di dayah nyoe kalau dipersilakan teungku jangan ikuti modern, jangan ikuti kemauannya tergantung dengan kondisi tempat teungku. Awak nyoe meunyoe teulat hai tem seumayang, meunyoe hai tem seumayang ya awak ya ih dia mandum. Nyoe kiban cit lagée keubiasaan nyang ka tapeubuet tanyoe. Bék tamé keumauan awak nyoe. Ngon na tanyoe beujeuet taba awak nyan lagée keuteuntuan nyang ka tabeuet lé geutanyoe. Nyan barô beutôi. Nyoe pantang dipersilakan. Engko malam nyoe bantu kamoe ka keucantai tanyoe. Barokon pih hantai yue. Mulai teutat-teutat. Nyan imum lôn nyoe lôn pingat biu kan. Tanyoe nyang kai peucaya ipeudong keu imum teungku neungieng jamaah lah. Jamaah dikeue pih ureuëng-ureuëng ka 72, 73, 74, 75 dua umu kan. Tanyoe nyoe barô 40 teungku mantong teuga teuh. Ilikot ureuëng ka sakét makét nyan, nyan pai neuseumiké biu. Bék pike untuk keupeuntengan droe. Azan lagée nyan cit. Deuh adék-adék geutanyoe nyang jago-jago nyang suara masih jih teungku mantong tarék. Ureuëng nyan pakai. Apakah di meunasah, di masjid, di mana saja, meunyoe i dayah cit cukôp keudroe teungku. I dayah. Pulang meunyoe i dayah tapeudong taraweh, ya. Cit seumangat keudroe. Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Seumangat ureuëng deungoe meudungoe. Maka jih lôn sering dalam pidato menyambut Ramadan, lôn peugah nyang tuha-tuha dan meujimeuen beudai keue, nyang keu nyoe gara-gara. Kon hana galak keu droeneuh Abu, kon hana galak keu droeneuh. Teuk kamoe teuh tuha keu lagée droeneuh cit, hai kamoe meulakée uroe malam bék lagée droeneuh, nyan tapi kamoe meulakée. Hai meunyoe tapi-tapi tuha, teungku tapi-tapi tuha di nan, meuneupatéh lôn, neupike na ureuëng seumayang teungku, igob nyang ka trok ijak ya Allah, meuneupatéh droe ku. Meunyoe tapi-tapi tuha di nan, nyang azan, ka teuh azan. Lagée ureuëng bersin, pu geupeugah haba, hana tateupeue. Na ureuëng nyang leupah gabu memang gagap bacut bagai nyang geuyue azan, "Allahu Akbar!" Nyan beuneupatéh lôn tu, ureuëng deungoe, "Putra pusu deh, gét su lunceng mata." Na nyang model tarikan suaranya memang agak lumoh ureuëng ka tuha. Allah. Lagèe keuneuk-keuneuk kiamat meunan tu. Nyan boh ci neupiké dah, boh ci neupiké. Meunyoe teukeudi lagèe nyan azan ku, gob teungoh buka puasa idéh, neupiké galak raya jak peusapat droe keudéh. Pulom nyang lheueh seumayang mugreb, ureueng teungku ka lheueh buka puasa, lheueh seumayang mugreb, teungoh pajoh-pajoh makanan keudroe kan. Kan ka udép pengajian nyang di meunasah masjid nyan, ka udép pengajian mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Ka udép beuet mandum. Nyan dia ka sibuk kan. Nyang peusaneut teuleuko, murineng, nyang segala macam tu. Karena panggilan. Watèe ureueng keuneuk beurangkat geuh, apakah di masjid atau di meunasah dan lain sebagainya kan? Watèe keuneuk beurangkat teungku, mulai teudeungoe suara azan model-model lagèe thôn 90. Allahu Akbar, Allah. Antara jadeh ngon hana jadeh. Ureueng watèe geuteubiet teungku watèe keuneuk jak. Hana hi lagèe keuneuk udép tang meunasah. Atau ureueng ka trok bak pintoe meunasah tu, bak keuneuk tamong. Ikei lagèe-lagèe nyan. Paléng-paléng ikei lagèe hana jadi seumayang. Buku ikei tang kon seumayang inan dalam. Peusit that teuk na fardu kifayah dalam. Ureueng kadang-kadang meuninggai mandum meusapat tu. Maka jih kon meunan, kon meunan, ya. Sabab meunyoe lambat nyan masalah tu, lambat nyan masalah. Meusti teukeudi imum, imum, maaf ya, maaf, ya. Bèk teusinggung dan kadang imum teungku memang ka laén that. Gobnyan nyang na dan gobnyan nyang tem. Gobnyan tapeudong keu imum. Nah, aneuk miet muda teungku, awak nyoe ka tinggai pipik rukok. Ideungoe azan ka hana can, ikot lé ngon, seumayang, eh? Seumayang tarawih, hai. Kadang tarawih ukeue hana lé umu nyoe. Mampat tu seumayang. Ini yum lasahan. Keuboh imum kadang meuninggai. Asai gobnyan deh imum, jadeh han jadeh. Ki sering that kuikot gobnyan. Makajih ka beriba ku. Ulôn jak keudeh jiôh that. Ipeugah ka tapeuramé bak teumpat gob. Teumpat droe that hana jeulaih imum. Alah seumayang yue keudeh hai. Kadang kudeungoe pengumuman pih bunoe nyang seumayang tarawih peugah ibi MBG tu ya. Ka seumayang ju kadang hana paih ka seumayang tu, han meurumpok-rumpok teungku dia ka jeuet. Jak doa nyoe tu. Watèe tamong lam meunasah, mulai cai teungku imum. Oh. Oh. Ai kurang kedua. Oh. No. Keuneuk manyong, ngon lôn beurah. Ngon lôn beurah bèk kah klo ka paksa keu nyang model lagèe nyang imum pun tapreh, tapreh pengumuman. Ka lah kadang nyoe ilèe hana peue, hana peue kadang nyoe ilèe. Watèe ka jadeh teungku, Allah. Watèe uak, watèe uak nyoe, nyang ka hana peue-peue keu. Kapreh-kapreh sateuk, meunyoe ka bar, berarti taikot, meunyoe hana bar, tateubiet. Rupanya bar nyan ujong teungku lagèe ureueng pingkom gutèe. Aku. Ka keuh, ayo ikot ju teungku. Watèe leupah ikot, leupah ikot nyoe nyang le that meuramah. Ka leupah ikot. Meunyoe gohlom tatakbi likot bunoe, jeuet nakheun, ya, woe, ya. Nyoe ka leupah tatakbi teungku. Fatihah kan gohlom tadeungoe tu. Ban tadeungoe Fatihah, geutanyoe ka lheueh taseumayang. Ka lheueh tatakbi, ka lheueh taiftitah mandum. Tadeungoe tu Fatihah kan nyan. Bismillah. Keu lé awak nyoe. Nyan awak nyoe teungoh baca iftitah. Ipiôh iftitah, ikheun bangon. Engkau lôn kupeugah bak klon. Nyan lagèe-lagèe nyang geupeudeh keu, nyan ka, nyoe insya lagèe nyan. Nyan poh 11.30. Tarawèh poh padum, 3.30 tawoe. Keu lé ngon mangkiban nyoe teupeugah teuma, ka saba-saba. Ikei han kusaba. Meunyoe ka teungoh lam seumayang, pane seumayang teungoh tapeugah haba teungoh nyoe. Mangkiban cara, ikei teungoh rukuk di kuplueng. Ikei ngon bunoe tinggai kumpeuen, ikei lé ngon mah hana ya bi MBG, ijo keumai hana kupu ku ikei. Nyoe model seumayang lagèe nyoe, pajan tarukuk, pajan ta-iktidal, pajan tasujud, pajan lheueh nyang peudeh beukah, pajan lheueh. Keuntok gara-gara MBG pungo nyan keu seumayang nyoe. Nyoe nyang pép-pép hanjeuet kubur teungku. Nyan dub nan lambat na ureueng protes. Mam kiban teungku beutajam. Bèk tajam that. Nyan tajam pih meumasalah. Ngon soe masalah? Hai ngon ureueng nyang ka keunong peunyakét rematik, asam urat, kolesterol, nyan ka keunong wayang. Maka jih gagoe teupersilakan jeuet keu imum buat bèk tajam-tajam that. Teuka tadong ukeue tengok gurèe, mah gurèe. Bèk langsung tatumok. Watèe peudong keu imum. Kiban cit teungku? Seutiur lé. Wet. Taeu likot, nyoe peureuté keuneuk jeuet keu manyét, jamaah. Oh, nyoe saran, nyoe saran, saran. Bèk beungèh droeneuh. Neueu lé likot. Kadang nyang likot teungku lhèe-lhèe goe sapo ka geutuléh nan lé Malik Maut. Dan tateupeue tanyoe. Peunyakét macam model ka. Na nyang geujak u meulasah, maaf, maaf, ya, umi, ayah, maaf. Na ureueng inong atau miwa-miwa, ya, watèe geujak bunoe teungku keuneuk tarawèh, na nyang ka bunoe geujak. Itanyoe ipeudong keu imum nyang model imum balap. Ilikot hana takontrol tanyoe, ipeudong tanyoe, takat tiga teungku. Mulai tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Tsumma la ta'lamunna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keu gobnyan ka jeuet, ilikot teungku. Keu gobnyan ka jeuet, nyang teuga-teuga ilikot nyan, nyang ka jeuet nyan. Na pernah neuingat nyang keuneuk meunoe keunong peunyakét, nyang watèe geujak ka meuseuek-meuseuek ilikot nyan? Itanyoe baru, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nyang imawa nyan beuneupeuteh lom keu ilikot teungku. Gobnyan keu takbir hana gla-gla. Oh. Oh. Barô keuneuk bar gobnyan teungku. Idéh ka lheueh teungku. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Gobnyan mu-Fatihah, mu-iftitah hana teumé baca. Ka keuh nyang geupike daripada tinggai di moto kai beurangkat, geutakat jih nyang pi rukuk. Pu rukuk ni am taput ada baca nyoe. Barô geurukuk nyan mak ureueng tuha, hai, ureueng ka keunong peunyakét, ureueng ka tuha. Barô geutakbir, Allah. Gohlom trok barô guru, gohlom trok. Imum cukup tajam ku. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, sami'allahu liman hamidah. Hana geuteumé baca subhana rabbil azim, kan? Hana trok lé barô ku, engkau enoh sagai deungoe. Paléng-paléng geukeureuléng nyak awai sampéng kiban. Tabeudôh ju, geng, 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 beudôh, beudôh, beudôh. Beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Barô keuneuk baca Rabbana, imum Allahu Akbar. Hana geuteumé baca Rabbana. Keumangan kiban. Nah, tajak ju, di mana bukan, man? Barô keuneuk treun, nyoe cukup le keujadian. Barô keuneuk treun u yup. Allah. Alah. Hu. Kan tujoh teungku. Hu. Memang geusé keu hana peue tajam that nyan. Barô keuneuk sujud keudéh teungku, imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la, geubeudôh jih imum, Allahu Akbar. Kheun bangon kiban cara, bèk lé ka sujud, bèk lé. Bagi ban cara, kadu ju kadu, kadu. Ha. Barô Rabbi, barô Rabbi teungku, teungku imum, Allahu Akbar. Keuneuk sujud, ikheun lé ngon sampéng, bèk lé sujud. Bagi ban cara, inan neudoh ju. Kadang meunyoe bit neusujud, teuk hai neubeudôh, neupatéh kèe, meungian ju. Barô keuneuk mulai, imum ka geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nyang bangon kiban cara nyoe. Ada beudôh ju. Ada beudôh ju bèk-bèk, entah-entah meunyoe hai lé tasujud, ka tadong, tasaleuem seuradong nyoe kiban cara. Ka keuh geubeudôh nyak awai nyang beuneupatéh lôn, nyoe watèe geubeudôh kon Allahu Akbar meukeun ku. Allah, hai po taala. Memang hai tabeudôh lé teungku hai, tanyoe ka tuha, tamaklum nyan. Nyoe watèe geubeudôh nyan dang geupeutimang. Allah, hai po taala. Nyan peutimang aju teungku, piôh syara, hai tem timang keu nyoe, payah geusokong, tulak ilèe meunan baru timang. Tanyoe ka tuha. Barô keuneuk timang teungku. Teungku imum ka lheueh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Kheun lé ngon sampéng, "Bèk lé, bèk lé ka rukuk." Bagi ban cara, kapreh saleuem ju. Bagi ban cara saleuem, saradong, gai seumayang manyèt ju tanyoe. Memang hai teungku, dah bulak-balik, dah bulak-balik hai nyan. Buka lôn tanyong bak droeneuh, ayah neujaweueb ngon jujur. Oh watèe teungku imum geusaleuem nyan, Seumayang tarawih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang paleng gabuk soe ya? Lheueh saleuem lé Teungku Imum nyang kan, nyang paleng sibuk inan soe? Soe? Bileue. Maka bileue ngon Teungku Imum saboh paket nyoe beurah badan nyoe. Nyan dia. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan kan na mik saboh ikeue bileue kan, na mik saboh nunggu. Mik khusus untuk bileue kan. Assalamualaikum warahmatullah. Han geurumpok ceupet mik nunggu. Hana pati. Wah, geutakat. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subhan quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah. Kheun lé ureueng inong keunong teumati meunoe, ka tutong meulasah, ka tutong meulasah, hana lé. Cit hana peue takheun lé nyan. Pane lagèe nyang seumayang dulu. Lagèe pura-pura, tapi cit ubit-bit dulu, si itu biasa bak meulasah nyan. Hana jeuet kubuet, peue seumayang meunan, biasa mantong. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmatan minallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kok lagak? Mudé teukarang geurubang, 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 geurubang. Kheun lé ureueng inong nyan, ka keuh bèk lé ka seumayang, mudé keuh, bèk ka seumayang lé. Mengibat bah cakat keudroe nyan. Keucewa gob Teungku, bèk lagèe-lagèe nyan. Seumayang beu ikhlas. Inilah makna man qama Ramadan imanan wahtisaban. Soe nyang peubuet ibadat yang berkaitan dengan Ramadan, dengan iman, dan semata-mata mengharap ridha dan pahala daripada Allah, wahtisaban, keikhlasan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis yang lain yang ujungnya ditutup dengan kalimat wa ma ta'akhkhara. Min dzambih wa ma ta'akhkhara. Dan yang lalu dan yang awai. Yang ukeue deuh ka geujamin dan geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang meutuah, yang berbahagia, jangan sampai kita bisa dilalaikan dalam buleuen-buleuen kemuliaan. Buleuen suci Ramadan, Teungku meutuah, buleuen nyang di dalamnya neupeugah lé Allah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Banyak-banyaklah membaca dan menghidupkan Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Ureueng syik bang tuah yang berbahagia, 11 buleuen ada rumah yang Al-Quran tidak pernah disentuh. Bèk tapike tanyoe Al-Quran hana jimeungadu bak Allah. Imeungadu Teungku, imeungadu. Makanya maaf, maaf ya. Makanya pakon banjir baroesa Teungku, Quran-Quran ibamé Teungku. Ada Quran yang di rumoh geutanyoe Teungku, ka 11 buleuen tidak pernah tersentuh. Tidakkah Quran sedih Teungku? Sedih. Ya Allah, pulang lé geutanyoe, maaf, maaf. Geutanyoe uroe nyoe watèe beuet lom tabak HP tu. Kon hanjeuet. Tapi keupeue cit Quran jih? Maka jih dumpeue dicetuskan beuna lam HP. Nyoe meu'ah tiga teuk keupada gurèe-gurèe lôn beuh, kon lôn bantah droen, kon lôn peugah salah geutanyoe teumeubeuet ngon HP, kon. Ayah di Cetrung pakai iPad raya nyan lom. Leubeh jelas, leubeh mudah mengakses. Ada kitab-kitab versi PDF kan leubeh lengkap uroe nyoe kan. Kita tidak menyalahkan. Tapi sedikit banyaknya meunyoe ayah geutanyoe di Cetrung, ulama kita di Cetrung, itu neupeugét jih Teungku dengan kitab, ngon kitab. Jadi tanyoe han secara otomatis kita meninggalkan fisik, kitab fisik, kita beralih kepada kitab digital, ya, bèk meunan. Yang kitab fisik, kitab nyoe tetap kita bawa untuk memperoleh keberkahan dari Teungku Musannif. Nyang meunan harapan geutanyoe. Quran juga demikian. Walaupun jeuet tabeuet ngon Quran, jeuet ngon HP, tapi bèk takubah fisik Quran. Nyoe nyang membawa berkah. Nyang geukheun tamat Quran, tabaca Quran, itu lebih jauh mendapat hikmah dan faedah ketimbang tabeuet melalui HP. Nyang keunan rot. Maka watèe tabeuet ngon HP, tabeuet ngon HP, nyang Quran bèk tabeugadoh. Inilah harapan kita bersama, hidupkanlah malam Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Oh, lôn hanjeuet laén Teungku. Peue-peue nyang jeuet. Jeuet atra ayat pendek, buka Quran dalam keadaan berwudu. Wudu nyan wajib untuk memegang Al-Quran. Óh lheueh nyan lop bak teuntang jeuet geutanyoe hinan kita istiqamahkan untuk tabeuet malam Ramadan. Talakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, Mudah-mudahan Ramadan ke depan nyoe beuneupeujiôh bala lé Allah, beuneugantoe peue nyang ka neubi lé Allah lewat musibah barosa. Mudah-mudahan dalam Ramadan teuk beujeuet neugantoe lé Allah dengan apa yang lebih baik adanya untuk bangsa geutanyoe. Ureuëng syik nyang tuha, sigoe teuk di akhir Ramadan, di akhir Ramadan bék sampai dipeulalée geutanyoe, nyang inong-inong bék sampai peulalée ngon gorden, bék sampai peulalée ngon cet rumoh, ngon peulagak sofa, tapi ingatlah, di akhir Ramadan sekurang-kurangnya adalah amal-amal perbuatan kita itu neupeurôh lé Allah dalam kapai Ramadan, yang nantinya kapal tersebut ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, roh amal perbuatan geutanyoe. Apakah kita jadikan Ramadan nantinya sebagai malam taubat kita kepada Allah? Itu juga penting. Malam nyan Teungku tameuabéh, malam bék taéh. Bék taéh Teungku, jeuet taqadha sembahyang yang pernah kita tinggalkan, kita qadha. Oh lheueh taqadha mantong na watée tabeuet Quran siat. Ngon Teungku, kepada adik-adik lôn di mana pun kalian berada, neuingat kalimat nyoe. Itamong buleuen suci Ramadan, tinggalkan aplikasi media sosial apapun. Kenapa, Teungku? Dapat kita pastikan, ureuëng nyang geubuka aplikasi media sosial di siang hari bulan Ramadan, gadôh pahala puasa. Naudzubillah. Puasa han bateue. Karena ada syarat-syarat na padum boh yang membatalkan puasa. Tapi yang untuk membatalkan pahala puasa itu jauh lebih banyak. Gadôh pahala. Keupeue tapuasa Teungku hana pahala? Keupeue takeurija hana gaji Teungku? Hék mantong. Makanya dalam bulan Ramadan itu semuanya mesti dipuasakan. Mata puasakan. Dari apa? Segala yang dilarang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.